Oh, dahil titi pagbayad ko. Itong patumpak ka. Maureen, saan nakapilitan? Ibatan timak. Saan mo tiri-tiran? Awan tibain mo. Saan ka kumakayat at tutupan, Maureen? Nakaadalak, kan addadayaw asal salak nibak. Kan saan anasaya at nga addadakas apakadamdamaga. Kat, anya ti kayat mo sa waniti tita, ha? Kunamlan, sino ka? Asino ak? Dandanin maamuam no asino ak talaga, Maureen. Padaanam day tapanawan. Aniya. No awanan ti bagam, pumanaw kan. Aniya, di nakbugtakan. Ha! Anya nga minti kadak dito'y wisit. Kunakmat ngamin kan ka, Maureen. Saan ka kuman anak ipagkita ka ni Laura anang iyawat iti kwarta? Oray, tana itong pakitirupa na ti kwarta. Inparupa kabakbak ng tayo pailang. Ngam, tiniritir na kit din kitakyag ko. Magsakit pailang. Maureen, Kat, anya ti ba ko nam? Isakit mo? ipakita mi ti doktor kitakyag mo. Anya? Kastalaan ti bagam kanyak, Rosano, ha? Sana kasta ti kayat ko manggagan ka. No namnamam anagrabyado ka. Agdarom ka. Sige, Abogado ni Dadim. ibagak na ita ni Daddy. Talagaan na patagpalakan ka na di Alora. Saan ka kumangag panunot iti sabali? Kalpasan ti panagkita mi ka ni Maureen tatang. Ingkadang ko tinagawid langan. Makamulangan ni Norman ni opisina. No di kan tumutlangan nakatagpal. Saan mo kuman na tinutupan? Ipalubos ko latan nga iroromanak tatang. No jak tinangal ti ima na. Tinungpatungpakan pinungot-pungot na klakit di. Sapay lang. Kasjay timbaga. Di mo ka din kabailan ti agpakumbaba na. Tatang, Anya tigapuna nga imbagam ti kasjekin kwa na. saan tayo napagsaritaan day tatang? Agin na naaklangan iti kwartok. Sige, panawan kayo pa. Tsakon nakapagtapal. Tsak mabalin nga iba ka kanitatang daytoy. Kita tulaan no anya ti aramidan ni Maureen. Ato at talaga ti tsak ng pasga po iti makalawas sa kadak iti ospital. Masapula makamay kapak kadag iti gradok. Saan ka kumangagbuyat? Agi na nakakumapay. Talaga na po yata nakidirabi Arabi nga mina na si mang patdadadi kan mami. Nung ata itulnog ka inton malam. Brian, Yakpay nga nakasarita ni mami. Manipod idi imbaga na alaksidak ni mami. sa bagay, nasisayat nga agpay so na makasaritam ni mami. Amang ano masakitan ka lang, numabainan ka. Basta, kasaritak ni mami. Unamlano asino akapat nanganan. Dahil tati kapungtot ko launay kan kwa na, mami. Tsak kanupay am-am mo? Kat, anya ti kayat nasawa ni ti dayta. Nakitibalay data kasaritak. Mama, bye-bye anyo lakuman. Talaga nga isaksakit mo dahil dya babayan niya, Rosano. Nagsinubyan kayon? Maureen, Kayat mo tanayunak ti karamot ni Tarupam. Nagsinubyan kayon, ha? Adda katawaan na tayo ni Laura no da tayo tagsisinungpat. Kaduan kayo bang raot iti dayja Alora, mami? Sige. Oh, agsao ka, Rosano. Siya kon ti makaamoy ti dayjay a babae. dengganda ko ma. Saan narumbang daytoy? Laglagi pa niyo amaday dayaw tayo. Apayakas na tila ngayo tatang. Asino ka di tinaglugan iti kotsa a nagsardang iti sango ti balay? Laura, ni Mrs. Salva, makapungtot lao na itilangan na. Nagipulong lakit din ni Maureen. Kasunod na ito yan, anak ko. Riribok lakit din, ti mapasama. Sangwag tatang. Ngam, Dito'y kayo lang.
Siyak ti makaam mo. Oh, Awanan ka, itibain a babae. Kunam lano asino ka kalaingan? Apay, asino ka iti kunam? Mrs. Salva, da kayo mismo ti imay dito'y solar ko. Sana na siyak day di Lora ngay roruman yulatan. No dagiti negosyong ti pagpangas mo. Amok ti pagpatinggaan ti kabailam. Ti panagkunayo. Aniya ti kunam? No pampanunutan, awan ga po na akaguradak. At damat karbangak akas kada kayo. Asino tinangparnoy itiriribok? Saan ka diasi ka, ha? Saan yung amo ti ibagbagayo, Mrs. Salva? Ni Maurin ti masidag mismo ka ni Norman. Talaga saan kan ama ati upay? Napangatukan. Da kayo tinangisuro kanyak. Agul-uli makakon, ngamsin ni ngadak. Kaya't yu nariribok ti biyag ko. No, Loro! Nakababain tayo paikit din kadagiti kaaruba, Mrs. Salva. Aging ga akabailakpay ti agpakumbaba. Pumanaw kayon. oray siya kahit ko ti agbartag. Pinabainan nagdaya ang Lora. Ang burburak pa lang kitaraktan. Saan ang mabalina jak mapalas tinaramit ay chay. Nagsakit pa lang kitakyag ko at iniritir na. Anya ti kuna ni Rosado. Saan yun ngay palagipit ha? Makapungtutak lang. Kas na kunakon. Nung mapanagnagak ti atap ko. Patayak ida. Saan mo ito nasaya dahil tapang panunutan? Di ba katagbalin ka kriminal kan mabalod? Oray anyat pagbambanagak. Oray pa kabaludak dad. Nabayagan nga awan sir-sir bitibiyag ko. Jak pulos na karik na itiragsak iti panagdanami kin ni Rosano. Iso na saysayat langan no jak sinulisog idi. Tapno sana napilitan na nakikasar kanyak. Dahil tatirigat na tabasol mo matlang. Ni Laura pa ilang kay ayatan naging gaita dadi. Iso patayak kita. Uray pagpagkabatayak tumatan. Nakabot-butang dagita nga ibagbagam mo rin. Maputang kayo kidin. Kasla saan kayong abogado? Saan nga tanyag subli ni Mama iti opisina? Tiyakon mayulot yung trabaho. Magawin ak salangan. Paring masangpatak ni Mama iti balay. Ang dapay mat napatag nga si Kaswag. Tsak pa'y naisagana ti panakaangay ti board meeting ito maminsan nga aldaw. Oh, agtib-tib bayak manan. Anyan to nga tati mapasamak. Nerdi, di ba nagsublin? Awagak tagpatulong akan ko na. Kalpasan na, agawin akon. Anya nga ta magpasyal ta pailangan ti igi ti baybay. Sakbay nga itulnog kay ti balayo. Nabayagan adita na panijay. Adda na pinta sa pagmeriendaan ta ijay. Inton maminsan langan, nagpasyal ta iti-igit ti baybay. Makaawit akon. Apay, adda ka di problema? Tsak maawatan dirignak. Agtib-tib bayo ak. Ang mga numasapol nga ipan kay ti ospital. Saan? Di nagpakatanagan. Ano nga tatakita sa wandi di man krinak. Nga, itulnog ka lang nga rodan. Ang mga numasapol mo ti agina na. Di kanto pa'y lagaw awit ha. Ijay ton balay ti pagpiriandahan ta. Balang mo uray mo ti isasangpat ni mami. Nakasangpatan ni daddy. Apang yung bati na ti kotse na iti ruwar. Rumor nga tapay lang. Nasapan sakit di asin mangpat ni dadim. Basta huwag nga ron. Damami kan lola dawan pa eh. Orain ka lang ti pinaysagana kadagiti katulong ang meriendata ha. Nadyak ton mauray ni maming. Nagawid akton. Ang mga noad dan to aramidang. Ni daddy. Daddy!
Bernadette, hindi kay gaya man. Nasdawag na nakita ti kutsero di tarwar. Obit lang. Ano tiro pa yo? Itakadilangan at mo. Ano, awan at yaman na rito anak. Saan ka nagsangit, Bernadette? Abangan na natin mapasamak ka. Kaguramat lang una yan ni Lola ni Brian, Daddy. Kurang langan ngayon duro na papanawan. Apay. Tsaka mo ano ka sa lungay lawlawag kang kati amin, anak. Nabapalin, saan ko man narumbay nga maamam na ito San kaya pinitan ang mga ibagatat? Mariribukan na. Adadamaga ka. Di mo ka di kabaalan alipatan ni Brian? Daddy. Ay ayatak ni Brian. Anya ka di talaga ti mo paspasama gandan. Ala, ang kanyang siyang sangit. Tsaka kaya't natadakas sa mapasamak kang kai, ha? No, talaga anapod no kayo ka ni Brian itong kalmaysa. Ilaban niyo, kayan ayat siyo. Ang yaman naklaunay tamaawatan da kami. Daddy. Brian, anya ka riti mapaspasamakin ka. Agparbeng ka kuma. Pasensya kayo ko man, Lolo. Ngambyak na walang tipungtot ko. Nabain na anak launay. Naragsak ti panagsarsarita mi kini Bernadette. Ngumitay dimteng ni Bakat Leonarda. Makapungtot anang papanaw kanyak. Datay kanayo na patigman mi kinimamimkin ka. Uray kaguram ti may sa tao. Pagtali na idem ti respetum ken kwa na. Kasano akabain ko pay? E dinto nga. Panawan Laura, na kami pailaan ka ni Brian. Siya kung ti makamuha makisarita kan kwa na. Ang rumbeng ka di amamuan na ti amin. Tata, Anak, tingitingem kuma anaimbag. Ad-ad da lang arot amati kawak mami. Gapo kadagit imbaga ni Lolo. nasaysayat ang maamuam da ito'y. Tapno maawatam anaimbag ti amin, Brian. Nakautang itidakkal agatad ni Maureen ka ni Norman. Anya, maipanggap ka di iti panagsugal na. Di mat nakabakbak nang da. Dahit ati Jakon kabalan na sungbatan. Imay itay bigat ni Mrs. Salva. Katkas taunay panagsasauna kanyak. Kat iramraman nak. Apay ang masapol nga agikaro ti ayan-ayat mi kini Bernadette. Brian, Jack kumakayat na mahiramraman ka. Ubing ka pa'y. Anya ti kayat yu asawan. Lipato ko ni Bernadette. Sana mabalin. Jak umanlugot. Brian, papanang pailaan. Saan ka narumwa? Pangaasim anak ko. Nagasat tasan asyak tinakadanong kini Brian, mami. Dakdakas ko mati linakam na kanya. Iso ko mati pinagikarok iti namayan ni Laura kanyak. Mami, inalano na kayo ni Tita Laura? Bernadette, saan ka makibiyang? Tanangam ko mati makisarita iti anak mo, Maureen. Makamukay man langan. Mami, papanan niyo. Mami, pakawanan da ko, ma. Mami, sana na nang italtalag ni Mami, Lola. Talaga, saan nakapatpatgan? Nakudot lang ti panagululo na, Bernadette. Pasensyakan kan kwa na. Lola, talaga ka di mapukaw ko ni Brian. Di mo't nagsarita kayon kini Daddy, may panggap iti day tabana. Gusto diyak kabalan, Lola. Diyak kabalan. Agyamanak na nasayat panakisarita yo ka ni Bernadette, mama. No saan ko lang nga pampanunutan ti kasasaan na. Ang mga no agsublimanen iti ospital. Itid ko kan katigundaway ang mga lukoy kini Bernadette. Tapno lipaten nan ni Brian. No siyak natin matungpal. Saan tayo kuman nga iramraman ida ka ni Brian? Kaya't mo kadi nga agsubang kayo manan nga gasawa. Parang kunayo.
Numapagin na dayo tayo da Brian kan Bernadette. Di tan di pagpatinggaan ti amin. Sumbatak lang na ti awag mama. Hello? Well, sir. Well, sir. Nakasaganan ti amin. Aniya. Sige, sir. Bye. Dahito yan ti pagbutbut nga ka mapasamak. Apay, anya day Rosano. May papaniti board meeting inton kanikadwa, mama. Inton bigat, sumangpuitan nagti board of directors ken dumapay nga investor. Uray ni Mr. Fortesa. Anya? Isu ti akin ko iti Fortesa Holdings. Nga kinsakop iti Salva Group of Companies. At dadakala pa nagbaliw ang mapasamak. Hindi pa lang imbaga ni Atty. Montero dayta. Anya day ta pa nagbaliw. Di mo ibaga nga damanindag iti masukata na kamang ti board. Ladingitak, mama. Diyak pala may detalye kada kayo ti amin. Adda ka di ilimlimod mo kanyak, Rosano. Maamuan yung tulatan inton malpas ti board meeting. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaturog kaya man ti anak ko. Naliwayan na ngayon laktiri daw. Nakawarapay lang nagti libro ka notebooks. Iti rabaw ti lamiseta. Nakaukrad ti notebook. Nga danay parabaw a ballpen. Saan nakadipa analpas, sursuratan na. Makaturturo nga taula yan. Tani, saan pa yan na nasimpa ti panagindana? Rabin, magininom ka pa lang. Plano mo ka rin manandi sana nga gawin. Di ka madlagbalbalibon, Maureen. Makadlaw ka talaga, Dan. Kaslasan kay mo nga bugado. Baribar pa lang, di pa nagsungsungbat mo kaniya. Narisutan ni Rosano ti problemam. Ngim di ka latag-nakam. Awan ti makaypawil ti kat kong aramidan. Makaamuna niya ti pagtungtong palan ti biyag mi. Anya talaga ti kahit mo mapasamak. Kayat ko, siyak ti mangriribok ti biyag mi. Ngam na makibiyag ni Laura. Patayak. Kalpasan na. Agpakamatayak. Anya? Rabinsan, hindi makaturog ka, Laura. Nabayag nga da kinasarsarita iti silpon mo. Nagsinublat da Mr. Fortesa ken Atty. Montero a kinasaritak idi rabi itatang. Sino nagijaya tattao? Ni Mr. Fortesa ti akin kuko iti Fortesa Holdings. Akin sakop iti Salva Group of Companies. Ni Atty. Montero, ti corporate lawyer ti korporasyon. Babak nang nagiti tattao ang makapulpulapol mo. Kita mo kadilangan niya. Asino talang ide? Makumikumak iti dayto yung aldaw, tatang. No, may nagiti kontrabida iti biyag ko. Ibagayo nga awan panawan ko kadakwada. Oh, nagsakit yung ulo ka ng bigatan. Maulawak pa yan. Napuyatan akman ngaminan. Diyak pa kayo tinapuutan ti sasangpet mo. Agsubliak mo't lang nga maturog. Mamigataklaan. Awan gayam. Masapol ko ti kwarta, Rosano. Ibagak to kanya, Ardi. Akargaan na ti bank account mo. Masapol ko ti cash. Tapno sa anak ko na mapan iti bangko. Awaning igamakas. Masapa karumwara. Dumteng itaabigat dagiti investors kan direktor ti korporasyon. Rosano, Maureen! Ti ambog numat maturog lang ni Bernadette. Awan gayang puot na. Anya? Isra, awan sa matindi puot ni Bernadette. Nataisan ti apukog.
Anya mananda ito yan napasamak iti anak ko. Kunak no na imbaganan. Simrek pa yan iti pakadalan. Dahil ta namin tidakas na kan Carosano. Pinanoy-nuyam ni Bernadette. Uray saan na kumapay akabalan kat pinalubo sa masimro kiti pagadalan. Maureen, at datayo dito ospital. Gapo iti dadya, Brian. Kunak nga mingak sinada. Ngam ipatay mo't launa yun ni Bernadette saan na pa nakakita iti dadya lalaki. Simrek ka kiti kwarto na iti rabi. Kunak no maturog lang. Apay nga mina saan mo akinita. Kat, anya ti ko na ti doktor. Sana may lawlawag ti doktor. No anya talaga tinapasamak ka ni Bernadette. Kaya't nasawan natayan ni Bernadette. Awan po na ngam agpitpitik ti puso na. Oh, Obserbaran ka no anay bagdag iti doktor. Oh, nairan napay mo't nga rod nga ado ti pakakumikumak iti dahi iti nga aldaw. dahil ta, negosyo na ang tinapatad kan Carosano. Katsika, anya tinapatagkan ka? Saan kayo ngagsinong bat dito ospital? Siya kunti makaamok ni Bernadette. Mapankalatan iti papana. Dan sakit din nervyos ko. Limabas lagayam dagijay akutsay. Naklakit din numay sa kadamaurin no ni Salva o ni attorney din. Ay na. Ay. Anda na awatak iti nagsasaritaan da lura kanda iti mawag kilkwana. Ang kasla liniklikan ni lura pagsaritaan miday tsaya banag. Hintara man gaya man iti ospital ni Bernadette. Anya na ito yun na mapaspasamak kan ko na. Sa kaslawan, bibiyang mo itadak mo. May sa kayo pa'y dad. Pimanawak ki di ospital, tamabuhi si takin ni Rosano. Anya ka no ti araramidak. Napunuan ng ti asawam. Isungag nakam ka kuman. Imayak dito eh. Ngam saan kayo kaya makatulong kanyak. Yak pa'y kaya ta makita ni Miles. Agsubli ka di ospital. Agoy kan. Kahit ko amamuan niya ti kasasaad ti apokok. Handa kayo latan ti mapan. Dito yak pa'y lang. Katnukunam ngawan matan ni Rosano ijay taado ti pakakumikuman na. Aginom tu mamutlangin taramidom ditoy. San ka kadya madanagan iti kasasaad ti anak mo? Saan niya sa ludsudin day ta kanyak, dad? Sige, mapan kayon. Sumaruno aktulatan. Diyak pa'y nakita ni Bernadette. Apay nga ta. Agtibtibayo akmatan. Anya ti kayat asawan dahi tayo mariklik na. Ni Sir Rosano laang ti mabalin ko akasarita. Amang ano pagsasawan nak ni Tita Maureen. Uno, ni Lola Leonarda ti awagak. No jakit di makapagtatwal. Ipagpagapok lang amin ki ni Bernadette. Dahi ta. Agringan ti cellphone ni Sir Rosano. Brian, apay. Sapay kumata sa anak ama kasi nga kada kayo, Sir Rosano. Diyak pa'y ngamin nakita ni Bernadette. Brian, Apay, sir. antay ti ospital ti anak ko. Anya tinapasamakin ko na. Kunak no maturog lang iti simrek kag iti kwarto na iti napalabas rabi. Ngam itay bigaten. Naduktalan ni mamangawan po na. Anya. Agyaman na klaunay. Anya ti aramida kita. Aday pagpakasit ka, Brian. Saan ka kumamapanit ti ospital? Pagkamuan kang tulatan, no? Anya ti kasasaad ni Bernadette. Sige, sir. Agyaman na. Anya na ito yan ang mapaspasama kini Bernadette. Awan pa lang po na. Saan ka makapanaw dito ospital abalayan? Kaputamatan na kiti ka sa saad ti apukuta. Kasanon ka ba yung awan po na wino din ay nakariing? Saan amay baga dagiti doktor? Obserbaran daan na imbag ti kasasaad na. Ket, ni Maureen. Pinanawa ki balay. Maditirik na na iti panagsinsinong batdakin ni Rosano. Sumarunong to kanulangan.
Apay adinano nak dito'y pabrika kan. Apay akas na tilangam. Isumat lagayam adi simrak ni Bernadette iti pagadalan. Intaray daman ni di ospital, mami. Taapay. Ti amo kano ni Sir Rosano. Amat maturog lang ni Bernadette. Ngum itay bigat. Naduktalan da nga awan puot ni Bernadette. Nagpatlag nga awan puot na. Naimbagta. Umang angas. Ngum awan puot na, mami. Diyak kahit ama pukaw ko ni Bernadette. Nadagsan launay kanyak. Tikinid daw ni Sir Rosano. Adyak kitkitaan ito ospital ni Bernadette. Awawagan nak ni Laura. Anya nga natibagana. Aging kita, tiyak pala maawatan ni Mr. Fortesa. No anya talaga tipanggap na. Hello? Amo ka ti pakakumiko mamiti na ito yung aldaw Rosano. Sapay ko mata sa anak ama kasi nga. Kasla amok no niya tibagang. Inawagan na kakadimat ni Mr. Fortesa. Nakasangputan na itidad mga investor kan board of directors. Sabta kiti airport inton malam lang itidad duma. Sana day tati mawagak Rosano. May panggap ka ni Bernadette. Kinid daw mo kanong ka ni Brian asaan ang mapan iti ospital. Ang mga nadal mapasama kariribok. Ngamin, no mabainan ni Brian. Ang mga noan niya ti mapanunot ng aramidan. Anya talaga tinapasama ka ni Bernadette. Noan niya man tinsalaysay ni Brian ka. Ison, Apay namin adi mo man lang nadlaw nga awan kayang puot na. Kasanon no. agang angas ni Bernadette, ngam awan puot na. Agya manak, tamasik ng kahit anak ko. Ipagpagapog ka ni Brian. Ay ayatan na unay ni Bernadette. Di na kaya't amapukaw. O sige, tayo talaan mo Rosano. Bye. Hinitip na. Naimbagpay ka ni Laura. Masik na iti anak ko. Ngam ni Maureen. Awagak ni Mama intong nadamdama. Maring nakapanunot ni Maureen ng subli sa ospital. Kapampanaw laang ni Daddy Maureen. Ang mga no nagsabat kayo iti dalan. Ang mga nasabali tinagnaan na. Kumusta ni Bernadette? Awan pa tinagbaliwan na. Umang angas, awan puot na. Kasano ka tatik kapawat ti kasta kasasaan na? Saan amay bagaday ta, dagiti doktor? No saan da ka balan? Iyakar tayo iti ospital, iti Manila. Siyak ti mang sungbat kini Rosano. Itedo kanyak ti cellphone niyo. Oh, da ito iti cellphone, Maureen. Anawan ka pa dito kwarto ni Bernadette. Hello! Amok adamagam ka ni Mami no nagsubli ako dito ospital. Agyaman ang tanagsubli ka matlang nita. Ang mga noray ni Mami kat kaungatnak na baybayak ti anak ko. Pagtitinulungan daklatan. Katsika. Inton malpas ti pangal daw, mapanak iti airport. Ngem umayag to pa dito ospital. At panunot kaitan, Rosano. No saan nakabalan na kiti doktor. Iyakar yu lang ni Bernadette iti ospital, iti Manila. Anyamot nga agpaison, tinapasamak ka ni Bernadette. Naliday ni Brian na si Mang Pert. Kinasarita ka ni Rosano asaan amap mapan iti ospital. Dakkalakit di ariribok ti mapasamak. Ay na, kat masapul nga road nga aganos ni Brian na di na makita ti kayan ayat na. Ipakaamunto ka ni Rosano. Noon niya ti pagbalbaliwan iti kasasad ni Bernadette. Inakasarita ni Brian. Kan masapak ang maturog ita. Masapul nga agsaganaak para iti board meeting inton bigat. Awan to nga tantiriribok ang mapasamak inton bigat. Anya ti kayat yu asawan tatang. Anak, sana ka nakaragpat, iti na nga to nga adal.
Ngem, adda na awata iti nagsasaritaan nyo. Kadag iti imawagkin ka. Tatang, Ano talaga ti panggap mo? Magustuhan ka di ti mapasama. sige tatang, panawan kayo pa'y. Ay, liklikan ni Lura pagsaritaan ni tiyamin. Anya talaga ti pampanunutan ti anak ko. Agibales ka day. Madamdamalaan. Mangrugin ti board meeting. Amangan no nakasagana pa yan dagiti padak a director iti korporasyon kan dagiti investor. Nukit kitak itatilangak iti sarming. Kasla jakon madlaw no asino ak iti. Jak inarapa update to'y amapasamak. Kan mabalin aday to'y ti katukad ti panakairuruman ko iti. Sa balintun alora ti makita dahin ton madamdama. Agkulpamat laang dagiti natangig. Kasla pilit ti biyag. Siya kun timang tanawag kadakwada iti baba. Mami, Brian, nakaraing kagaya man. Kumusta ti bigat mo? nasayat mo't lata, mami. Tas lang makaturtulog ak pila. Bimaw na kon. Namurmurayanak iti nakita. Iti kinapintasyo. Agyaman ako na anak. Talaga nakapinpintas kayo ita abigat. Bagay yu deta akawsyo. Adan sakit di darayan nyo apaskan. Maangay ti board meeting ti Salva Group of Companies. Anya ti kunayo? At dadak kala pa nagbalbaliw ama pasamak itangal daw. Ama, may sabalik man ti saritaan. Nakaturog ka kadimat lang na imbag? Saan, mami? Ngumuray na po yata nak. Sumurkaklat tayo ti pagadalan. Sapay kumatawagan nak ni Sir Rosano. Kat ada na pintas ng ipadamag na kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasaya at nananusam di nagpatpat na ganang bantay iti anak mo. Awan ka di pa'y nagbaliwan di ka sa saan na. Awan pa, Dad. Kaslamat naturog lang. Naturog ak matiti ko nagngam nakapsutak lata. Nga mga no kaya titi sumublat nga bantay. Uray tawan ti papanak kita. Hanggang mabitla eh. Di mo ti tangal daw ti panakaangay ti taripnong dagiti direktor ti korporasyon. Anya ko makanyak, Dad. Awan bibiyang ko. Mauri. Ops! Saan kayo nagsaupay? Baka mo kayo namang bantay ka ni Bernadette. Ano mabalin? Ang malmalim akamaturog ita. Sige. Siyak mo ti mangbantay. Nasa pa lang. Nga madakon iti conference room iti basement ti hotel. Rumarak matlangin ton matamtama. Awagak ton ni Mr. Fortesa. Kadwa kita kanya ni Montero, amamigat iti restaurant. Masapola nakasagana kita nyaman ama pasamak iti daytoy nga aldaw. Dahil pa yan nakapanaw ni Mami Brian. Kat ni, nakapilis ka mo ten. Hanggang, apa yan nakamuling-ling ka pala eh. Pampanunutak na ron ni Bernadette, Lolo. Kumusta nga tan? Ay, kat sapay kumaata na saya at ikasasaan na. Makaraing ko man nga agpaiso. Tap na makasarita kon. Amoyo. Kasla aglaladuta kasumrak iti pagadalan. Iti na itapan nakariribok mo. Amang ano di mon mayulo ti agadal. Awan ganay gay ko, Lolo. Nariribukan ti biyag ko.
Malagip ko lang nga rod, idi addaak pa ilang di Amerika. Nay, amang ano, kayat mo pa kiteng tagsubli di Amerika. Apaw. Masapul kaduak ni Bernadette, lolo. Uwan gayam. Anya nga tanong, ijay langan ang mapagasan ni Bernadette. Hindi akong magustuhan ti panangkit-kita ni Maureen kanya. Ang mga no niya ti pampanunot na may panggap kanya. Oh! Nagseksi kayo ti day tasuot yo. O dan sakit din napagtagapas ka, napapanan nyo, mami. Saan mo kadi akaya ti sumurot kanyak, Maureen? Kado anak. Uray, tadamot ni dati mamang bantay kini Bernadette ti ospital. Papanan tayo. Kayat ko amay matangan ti board meeting ti korporasyon. Amaangay iti conference room iti basement ti hotel. Taan niya, teramidan tayo ijay. Diya ka mo. Kila at lata na napanunod ko. Mas dawak man. Sigo na saan kayo makibibiyang. Makastrict tayo nga ta? Awan na pulos pa kay biyang iti korporasyon, mami. Itay paingaw-awagak ni Mr. Fortesa. Ngam saan nakasungsungpatan. Itay ulitak ti umawag. Busy mat ng tilinyana. Urayak langan ita kanya Atty. Montero dito labi ti hotel. Rosano? Delora, may sakarag ti nakatugaw iti labi. Kadua na ti sumagmamano a direktor. Kapampanaw ni Atty. Montero. Sublian na kano ni Mr. Fortesa iti kwarto na. Nabayag itaya nagsarsarita kami ka ni Mr. Fortesa. Isumot lagayam asaan nakamasungbatan itay inawagak. Nasarsarita na gaya. Apagbit lang. Ada ka no importante nga awag kan kwa na Rosano. Isuan ni Atty. Montero ti kinasarsaritak. Napao ti pa nagsarsarita mi. May panggap kadag iti negosyo iti korporasyon. Sak matirumbang akasarita na. Saan mo ka di pa yan nakasarita ida, Rosano? Sa anak pa yan like ka ni ti Gundaway. Ano ti nakakumikumak iti kalman? Tada iti ospital ni Bernadette nga anak ko. Kumusta gaya man ni Bernadette? Naliday ni Brian na pinanawak. Sapay ko matatungpalan na tibiling ko kinkuana asana mapapan iti ospital. Jak masangong nga awagan ita. Sa awan pa'y tinapintas ang may padamag ko. May papan iti kasasaad ti anak ko. Apag ison sa laang ti sangpet ta dito'y hotel, Maureen. Dahil ni Mr. Fortesa. Kagap-kapuna iti restaurant. Dagiti direktor siguro, dagiti sumarsarunukan ko na. Ni Rosano nga ta. Dajay ni Rosano. Kitaan nyo na sino ti kadwana. Ni Laura. Aniya, ikaadana dito'y. Nagsaya atin ti panagabay da, mami. Nagsarimadang ni Mr. Fortesa. Sino di man kamkamakam kan kwa na? No, jak agbito. Ni Atty. Montero dayjay. Nakikita ko na. Yung kaslalim mo mag. Jak magustuhan ti makikita, mami. Asit ganta lang kumaida. Anya ti kaya tasawad na ito. Sumsumrek dan iti conference room. No saan laga po ni Mr. Fortesa. Asit ka kumasap paganday ta babae. Pudno lakit iti atap ko nagsinubyan da. Inta pa'y langag tugtugaw iti labi. Sige. Mapantalangan iti restaurant. Nasaysaya ti jay pagpalabsan ta iti oras. Ang dalaki di serbida nga ara ki jay, mami. Masapul amaamuan ta. Noan niya ti pagsasaritaan da iti board meeting. Kumusta nga tan ti panakimiting ni Laura kadagiti pada na a direktor kan investor ti korporasyon da. Saan nga taan na pan ni Mrs. Salva?
Sigun iti panagkuna ni Lura. Awan pa iti amuna kini Maureen. Iti panakainaig na iti korporasyon. Ay, da ito'y lakit da iti adda amang parnoy iti riribaw. Adda pa lang dito ospital. Naimbag, tanakaringan. Sana ko na naturog, Dan. Anda kami kini Mami Leona dito yung hotel. Anya ti araramidin nyo dita? Kaya't ni Mami amamuan ti pagpapatangan o na pagsasaritaan da iti board meeting. Kat amuyo ka di, no asino dadda dito'y? Adda dito'y ni Laura. Ah, anya ti kadada dita? Di yung ibaga nga. Wah, kabang ka din ti korporasyon ni Laura. Awan bibiyang ko iti kaadda na dito'y. Ngam ti diyak magustuhan. Kat ti panagababay da magmagna kan ni Rosano nakapaspas na ti panagsarsarita ta. Saan nga ta nga? Kanya kayo ka di. Apaya bit-bitin ninyo ti sa arin tayo. No napanag-nagak ti atap ko nga relasyon da. Talaga pumataya. Maureen. Talagaan ni Atty. Flores tinatanawaga kitay. Kanya nga tati kaadda na ditoy. Talaga nakapimpintas da ito yung lugar. Itala nga ba kumayak dito yung rest house? Anya ka diti may paiko kada kayo. Napinta sa saludsod. Kalpasan na nakapagsarita kami kinimakurin iti silpon. Himaya ka dagos. Mabalin na masungbatam da ito kahit kwadamagan. Anya da ita Atty. Flores. Nakita ni Maureen di panagabay da Rosano ken Lura anang bayabay ken ni Mr. Fortesa. Amom lakit din anya ti kadana iti daya lugar. Ay, lading itag. Saan ko asong batan da ita sa ludsod yaw? Ah, amom no apaisan ka di Alepio. Saan nakapagpungtutan? Agparbeng kayo kuma. Adda kayo dito'y daga. Kat amuyo ti pagluglugaran niyo. Ti kunam kabailan na kon. Itay, tantanawagak ti ulim dito'y rest house. Nakaskas daw ka din no matanawa kon ti lulunan niyo Atty. Flores. Kasla pilid, nagpulpuligos ti biyag. Agyaman aklauna ikakadwa. Ikarik, ababaan iti panagtalakyo kanyak amang idaulo iti Fortesa Holdings. Kat ad-ad nga agrang ay dagiti negosyo nga imatmatunan ti sigud as Salva Group of Company. Mami, nalpas gayam di board meeting. Diyak magustuhan da ito eh. Jakit din nakastra kiti conference room. Agawid tan, Maureen. Ijayton balay akasaritak ni Rosano. Mabitlan. Kita nyo. Nakaragragsak na kiti direktor mga alamano kini Laura. Kabayatan ti pa nakisarita na kada Mr. Fortesa. Kaniti da nga Atty. Montero. Ay, agawan kaya. Mga giyo. Kablawan ta. Sana po doon na ito eh. Sano na pasamak da ito? At da ito ni Rosano. Umasindag kadatan. Awanan Mama. bain. Maureen, anya ti kaadayo ditoy? Awanan kay di bain. Maureen, agmarbang ka. No awan ko mati ado a tao. Siya kunti ng tungpatungpakin ka. Agawid kayo. Ijay itong balay ti pagsasaritaan tayo. Ituloy mi ti agsasarita iji opisina. Ibagam iti day talo. Kaya ko akasarit. Diyos ko, agyaman aklaunay kada kayo. Nasupapakan matlaangan ti panakayruruman ko iti.
Nagbaligi akon. Siya kon titang-tangadan da. Amok akas taunay apungtot da Maureen kan Mrs. Salva. Ngam, sa anak amabutang, nakasagana ak asumango kadakwada. Agbarbartek ka manan. Ako na, Maureen na. Baybay, andak ka man. Talaga ko ma. Sandak ko mga nawan, Dad. Baybay, andak ko nakmat. Wah, Jack maaklon da ito'y ni Laura Itan, ti Kabarbaro, CEO ti Fortesa Holdings, nga akin sakop iti Salva Group of Companies. Oh, kasano na pasamak dayta. ayot na dyan, Rosano. Inlimad na kada kami kin mami nga stockholders ti korporasyon dahil dyan babae. Talaga baknagan ni Laura. Saan ko maklon da ito'y, Dad? Kas na bakit kita kung ti pa nagpobre tayo amin, kat dahil dyan na Laura ti kabaknangan. Kat, amangan no. Saan? Biyagi palubos at tatayo matiro man na. Sana ka pa di pa ni Tiday Diya babae dati. Nagtulagan dalakit di kini Rosano na ito eh. Mapatay ko ida! Kas na pagsasaritaan tayo, kabayatan ti board meeting. Laura, Mrs. Richmond, Madam, amo man, nanya na ti problema ti korporasyon. Agtalag ti si bubuka la board iti kabalam. Agladi ti biyang da Mr. Fortesa, ken Atty. Montero. Nadagsan da ito'y anay pabaklay a pagrabangak Rosano. Kas baro itan at chairman ti board. Namnamag tagtultuloy a suporta mi ti korporasyon. Namnaman dita. Kukwa tayo amin ti korporasyon. Ado nga empleyado ti agkasapulan ka na tayo. Pumanaw akon. Subliak tulangan da Mr. Fortesa ken Atty. Montero iti hotel Inton Bigat. Sakbay nga agsubli da ija Manila. Sikan ti agtugaw iti pwestok. Siya kumatirumbang agpakanagan ka. Naitaluak lang iti posisyon, Rosano. Ngam nakabadag paylaang dagiti sakak iti daga. Matiktikan ako na mangururay ka ni Rosano. Saan na pa'y sungsungbatan ti awag ko? Kasano ang napasamak na ito ni Maureen. Hello? Mami, simangpet ka din tinalay nga asawa? Awan pa'y iso ti ururayag. Ang mga no sa dinon, tinapanandakan ni Laura. Na, agaw lang arudan na niya Laura tinegosyo tayo. Indagaw na pa ti asawak. Saan to ang mapasamak na ita? Makapataya ka talaga. Sa puli kita. Mama, Awanan kay tibain, Rosano. Apay nga impalubos mo ang maagaw ni Laura ti korporasyon. Apay! Ha? Mama, agparbang kayo. Kasano ko mga agparbanga ka? Saan lang atong pati maramanang kanyak? Uray anya tira aramiden tayo. Saan tayo nang may subli ti amin? Apay, asaan mo nga imbaga kanyak nga adadak kala problema ti korporasyon? Saan lang nga iti panangimaton ko iti korporasyon ti ayan ti problema, mama? Basitan ti puunan tayo. Kapoy ti panagsugsugal ni Maureen. Kat, asino ti aking basol? Binaybay am ni Maureen iti panagsugal na. Diyak ko may palagip na ito, mama. No saan aga po ka na kayo? Saan kumaan ni Maureen tinagbaling asawak? Kata sino ti kayat mo, ha? Dayjay Alora? Pudno ka diti atap ni Maureen, ang nagsinubyan kayo iti dayjay a babae? Sana po nuray ta, mama. Siguraduam lang dayta, Rosano. Kanapay apabasulan nak. No saan ka kumaan nagpasulisog ka ni Maureen? Iso ang narukop ka. Wen, akwak ang narukupak.
Ay sapay masapula sung batam kanyak. Apay adi mo impudno kanyak nga stockholder iti korporasyon ni Laura. Naduktalak laangan iti board meeting ang nakapilyan na. Arang sukat iti nabakanti a posisyon, mama. Diyak na amuan adagos idi. Ani Laura ket ni Laura Richmond. Nga isugayam ti ina ni Brian. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagbaligi ka anangagaw kini Rosano iti kangatuan a posisyon ti korporasyon. Nga kinagam kadagiti dadak kalapas dagti negosyo, Laura. Tatang, saan ko nga inagaw ti posisyon ka ni Rosano? Diyak inambisyonan dayta. Nagtalag kanyak ni Mr. Fortesa nga akin ko iti Fortesa Holdings kanti si bubukal a board of director. Baliwak ti saludsod ko. Nabakbak ng kan ngem dagiti salba. Naragsak ka kaday. Agyaman naklaunay iti day di Robert tatang. Inya unak iti kinakurapay. Kat mo agragsakak man. Gaputa daytoy kat katukad ti panangirurumanda kanyak idi. Kat niya ti pangpanggapam ita. Akmak tinaytad a pagrabangak tatang. Ipanagnak ko akabaalak nga imatunan ti Fortesa Holdings. Tawan ng bae na Rosana. Agalwad kanyak. Ni Rosano wenno ni Laura ti rumbang akaguram. Anya tarami damita. Mangrugin ti panagibalas na. Kagura kita ngagpadpada. No mapanagnakak ti atap ko nagtulagan dati amin na mapasamak. Patay kiday ti panang lipot na kanyak. Makauma mo tikas tang ibagbagam. Tunggalag sa uka patay kita. Makaumakan. Nabartag kan. Kabayatan ngagpungpungdot ka. At damot ni Bernadette ito ospital at di amono kasano ti kapaot ti kawan ti puot na. Kung konsensyahan da kanidad. Wan! Anyat maramidak. Sana ka, doktor. Ngambantayam ko ba? Oh, Si Katina. At daka ko ba? Itisibay na. Sangkat ngagbarbartek latan. Mas daawa ka talaga. Sipot pa ay bartek tan aramidam. Imbagman tasan ka anak sakit. Yak maaklon na nabakbak nangan day kay Alora. Agdakkel gayam ti share na. Apay na ti kapela mapan maturog, mama. Pun gaya. Asino ti mang bambantay iti anak ko iti ospital? Binaon ko dayoli kan sana. Santa pa yan alpas, Rosano. Apay, nga impalubos mo ang makastrak ni Laura iti korporasyon. Amin na makabal. Nawaya da amang isarrak iti investment da, mama. Pagimbagan na ita, nagiti dadakkel ang negosyo. Asakupan ti Fortesa Holdings. Agi balas ti panggap ni Laura. Katkatawaan na tayo itaan. Banag asaan ko ang maaklon. Bigatan. Ita lang nga sumangpat ka. Saan ka pa lang agnakam? E dinto tagpilpiligro ti biyag ni Bernadette. saan mo apagkalob ti kasasaan ni Bernadette? Iti kinaman ang lilipot mo, Rosano. Wanon ka, iti bain! Saan ka aliniputan? Anya, olbod! Anya ti kaya ta sa uwan, ti panangyalati mo, ti panakaimaton ti korporasyon, iti daya bapay. Saan ka diya nagtulagan nyo? Nagbidot kay ti pampamutan. Nabartag ka. In ka maturugan. Agsarita tanto inton nasimbang ti panunot mo. Uray na bartekak, tamok ti bagbaga, Rosano. Pangedeng ti Board of Directors. Ken babaan ti rekomendasyon ti panakaipatugaw ni Laura kas kabarbaro at Chief Executive Officer. Saan ko maklon day ta, Rosano? Iso ti kadakkelan ti investment iti korporasyon. Sana po day ta.
Kaputa na kabakbak namin dahil niya babae. Insukat na kon kankwana. Sana po, Noreta. Nagbindot kay ti pamabasol mo. O insardeng mo kumati pa nagsugsugal mo. Saan tayo kumadumanon iti dahi ti apunto? Apay, apabasulan na. May saka nga inutil, Rosano. Awan sirsirbin. Awan tulang mo. Inutil ka! Aglablabas ka. Nagtep-tep pulak lang. Gapo ka ni Bernadette. Nakadanon siguro itan ni tatang ijabangkag. Ngam, nakamulang lang kapailaan. Adda ka di sa gubanit mo, Brian? Malmal dayak lang, mami. Kumusta nga ta ni Bernadette? Uray sa ni Sir Rosano. Ipaidam na kanya ako ni Bernadette. Saan na lang ataan nasangot tinangawag kan ka, Brian? Aduti nakakumikuman na idikalman. Bueno, nariribukan kalpasan ada kayon timang imaton iti korporasyon da. Adu at tao ti akin kukwa kadagiti negosyo ti Fortesa Holdings, Brian. Mami, iti da ito yan napasamak. Ad-addan akaguradak dagiti salba. Ad-addan, apagin na daywanda kami kini Bernadette. Nalapit asan na kamawatan. Da kayo matan tinaliday. May sabanag ti kabutbutan ko. Ang mga nudumtang to ti panawon akaguranak nga inam. Gapo iti dayto ang napasamak. Gapo taamok ang napatagkan ka ni Bernadette. Saan to ang mapasamak dayta, mami? Ay ayatak ni Bernadette. Ipatpatag kayo, mami. Agyaman aklaw na yan ako. Adda aklang iti simayo para iti ayan-ayat yo ka ni Bernadette. Ay, panagkuna ka. Adaytan anariribok, nagiti pasama. Kaslasaan na nakapapati. Nilura itan ti mangimaton kadagiti negosyo dagiti salba. Kasla pilid ti biyang nagtultulid. Ang ti pampanunutag. Ad-adda nakagura dagiti salba ni Lura. Kay amangan noon niya ti aramiden ni Maureen ken Chay-Chay a Leonarda. Ad-adda at relasyon na Brian ken Bernadette ti agi ka. Bernadette, anak. Nagduduma ti marikriknak. Kabayatan na buy-buyan ka akaslamat maturog la. Pabasulan dakdalolam kan mami. Iti napasamak iti korporasyon. Nairanapay mo't nga ron nakastoy ti kasasaan mo. Nariribok ti paragden nami ka ni mami. Ngam sikati nagbali na kirid ko. Sikati gapuna no apay asibibiyagak pailay. Ngam kasanoitan. Nagkutiti iman ni Bernadette. Makaputan. Diyos ko, agyamanak. Agyamanak. Agsublin di po ti anak ko. Diyak pa'y nakasarita ti katugangak, Dad. Panagkunak, klik-klik-klik ang nakmat. Amang no nagbindot ka lang, hindi pa nang ipapan. Agpapadada kini Rosano amang pabasol kanyak. Gapo iti panagsugsugal ko. Hindi ba lang amin na binagbagaan ka nga isardeng mo diyak sugal? Oray ka di na kayo, Dad? Pabasulan dakmat? San nakabugbugkawan nga amang? Pagtitinulungan, Dak! Nakadakda ka sa klaunayan iti panagkita yo. No saan nga inotil ni Rosano? Saan kuman napasamak ti kastoy? Agbarbang ka, yanak mo ti panunodam. Matayak lang kuman! Sana mabalin. Una kapatayan na dyan, Laura! Apay nga da ka dito'y turod, Brian. Awan ka diti klase, yo. Aglalalutak, lolo. Diyak tumatlang maipasnak ti agadal. Anya ka diti pakariribu ka, mapo.
Nakalidlidayak amang panpanunot kini Bernadette. Oray ni Sir Rosano. Kat pinawilan na kon amang sarungkar kinkuha na ito ospital. Saan da ka palubusan da Maureen kan Mrs. Salva? Aglalo itan. Nagriribo kon, Lolo. Nung apay amairamraman kami. Saan ko maarumbang? Ang ay, una yan ay Ni Sir Rosano. Hello, sir. Agyaman nak, tanauray ko matlang ti awag mo. Kumusta ni Bernadette? Nangako nga dakin ang sarita yung iti cellphone nyo, Daddy. Asino dahin chay? Ni Brian. Kinid daw ko nga minidi, saan nakaasarong karam dito ospital. Taamangan no mangriribok ni Mami. Nagkariakin ko nga awagak, no adda na pintas amay padamag ko. Naulpit na unay ni Mami. Agluwa ka manan. Amangan no, Daddy. ano kami tinapasamakan ka, idi. Kunak nung nakaturog ka, idi kinita ka iti kwarto. Nadugtalan langan ni Lola, iti kabigatan na, nga awan puot mo. Diyak pa ng Pastor Aramida. Hindi sinaguyap-iyapak. Di kwan. Nakitak di bagay kiti may salog. Apasig apuraw asabo. Kasla magkawkaw at laang dagiti nakasinsin ang nga ulap. Kat nakitak ni Brian nga agur-uray kanyak dati. Mabanog ka pa lang agsaw. Ituloy mo kit ninti maturog. Wagak dalolam kan Mamim. Ipakamok ang nakapuot ka. Aglunag nga inranta ka di kasarita ni Maureen na balayan. Nagsubagdakin ni Rosano itayagsa. Yung saan ka nakibiyang. Saan ka ang mababalaw no kaguram ni Maureen? Kanayon ko abagbagaan ngam saan nakadengdenggan. Adabasol ni Maureen. Ngam ad-adda ababalawot ni Rosano. Binaybayan na ti korporasyon. Nangat-ngaton ni Laura ngam datayo. Dahita ti saan ko ang maaklon. Kasaritak to ni Mr. Fortesa. Gatangan mi amin nga aset ti Factoria. Panagkunag naladawan na balayan. Saan nga ta nakibiyang ni Laura idi ti Factoria? Naimbag tanay palagip mo dayta. Lakit ti abalayan. Kinaradap nak itinalimad dayjay ababaan. Sige abalayan, agkuyog ta na mapanja ospital. Kaya't ko ang makita ti apo ko. Inuray ko ti awag mo sakbay nga imayak ditoy. Aduti na si kasumi ka ni Norman. Pasensya ka lang ko man iti panagururay mo, Mrs. Richmond. Madam CEO, may bayagak iti ospital. Kumusta ni Bernadette? Naliday a pinanawak ni Brian ni Jabalay. Nakapuutan ti anak ko. Nayawag kumatan ka ni Brian ti kasasad na. Taday tatin karik kan kwa na. Agyaman ak iti kinasayat mo iti anak ko. Musyak la kumati mapaturay. Ala, saan pa iladay tati pagsaritaan ta? Kas bilin ni Mr. Fortesa. Tarabayan ka, bayat ti panangimaton mo iti Fortesa Holdings. Kalpasan na nakasarita na ni Rosano. Gimanahigay. Kalpasan anamuan na nakaputan ni Bernadette. Katagay. Nagragsak ka nagpakada. Ay, nasayat mait. Ta napanmatlag nag-eskwela. Talaga nga ayatin na launay ni Bernadette. Kasla isaw. Timang parparig taken kwa na. Ay, nay, nilaturo ni Flores. Nakabagbag nangan ni Laura. Nangaton ti posisyon na iti korporasyon. Ngaman ano sampay lang ti agtalo na lipyo.
Dahil tati mangipanagnag. Ana pa kumbaba kami lata. Uray nakatapawan ni Lura. Katlo ko mapilid, adan ni tingataw, amang tantanawag ka na kayaw. Ininsultun na ka di Alipio. Nasakit ka di amang tikinapudno, atornay. Ah, Laglagi pong kuma. Nakabadag ame, nasaka tayo, itidaga. Gusto magmamano lang abulan ang nagpaayak iti direktor ti korporasyon. Kabalak da ito Ad-adda pa'y aparang ayak dagiti negosyo. Nga adda iti babaan iti Fortesa Holdings. Rosano? Awan ni Rosano, Maureen. Nakarwaran. Saan mo nga ilamang tinaga mo nga sawak? Patayin kayo. Saan ka nga giskandalo, Maureen? Ang mga numapilitan nak amang ipatiliw kan ka kadagiti gwardya. Kat pilitan da ka nga erwar. Kunam no sino ka itan? Nangato ti adal dagiti agup opisina ditoy. Agbain ka kumamaw rin. Awan ti kay mo dingam. Aging gamak pagtapalak pailaan. Pumanaw kan. Kunam no asino ka na? Asino ka lang idi? Wen, asino akla idi? Ngam pagdiligam itatilangata. Sa balin ti panawan, namimpinsan ang naglupos ti panawan Maureen. Uray ti ukalim. Nagbaliw na minpinsan. Katsika, anya ti nagbaliw kan ka Maureen. Anya ti klasim nga inakan asawa. Panagkunam, maikari ka pa'y iti paggargarawam akagimungan. Kaya sakit di nga ilang pasok ka iti swelo? No talaga may turid mo, itay kumapay nga inaramid mo. Kayat mo ka di, tasi ka ti pungot-pungot nga idumudom, kan ipurwak di tarwar. Ngam, saan ka tutupan Maureen? Sa bali ak itan. Saan amay bagay itikas kanyak a CEO iti mabigbigbig akadaklan a korporasyon ti mang tutup itikas kan ka? Pisit No di ka pailaan pumanaw. Talaga ang mga yabakon iti security guard tapno uludan da ka nga erwar dito'y opisina. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ni Laura tinakatugawan iti sigod nga opisinak akabarbaro at Chief Executive Officer ti Fortesa Holdings, Brian. Adak iti opisina iti bukod mi apasdek ti negosyo. At ako may papakasi ka na kayo sa Rosano. Kaya't ko ang makita ni Bernadette. Lading itak. Tsak kaya ta may ramraman kay tigura da Maureen kan mamakan ni Laura. Saan kumada ita ti pakaupayan ti Riknam? Awatem kumada iti pasamak. Sige, agyaman aklangan. Amok ka makaluksaw ni Brian. Nga masapo lang maawatan na ti amin. Aging inayat da iti anak ko. Nga napatpatag ti salon at ti anak ko. Tiyak kaya't nga ada ako marot ti kasasad na. Maureen, Bay na babae! isarting mo ti agdadaay ka dagiti alikaw. Anya ka ti ba nanti mapaspasamak ka? Awanan bay na dyan, Loradad. Makapong tutaklaw na ikan ko, ana. Nga mawanaramidak. Visit! Saanan akas idi ang maikuskuspil mo? Baknang ka na nga tulaw na yan. Kagurak di bagik! Diyak maaglon nga awanan ti Sir-Serbek. Agpagkamatayak lang. Saan kumatay tatisang kay bagam? Kansaan mo nga ramidin da ita? Kagurgura kon ti bagik. Diyak kaya, diyak iti mapaspasama kanyak. Sakitan, di bangkut-kutim ka nagiti luwak. Awan ti papasulam no dibot lang tabagim. Gapo iti aramid mo. Aging gaita. Saan pa'y lang ang nagkalma ti Riknak? Kasla marigatan ak na umangas.
Nakabakbak na nga kon. Asino ti mangi pagarup nga imatunak itan tinakarangrang ay a korporasyon. No adda sana nagbaliw kanyak. Siguro, tinalakapay lang ang apanakarubos na gitilwak. Kasla, tsaklat tamarig nati kinasimbang ti panunot ko. Kaanon tunga ta amarig na tipudno akay papanan ti raksa. Lola, nakaturpag kayam. Di mo't nagkuyog kayo kin ni Lolo iting imay dito ospital. Nagpakadamit la adagos. Ada siguro napataga na pananda. Kat ni Mami, Bernadette, talagang awan patagkukan ko, ana. bayam, taawagak ni Daddy, tamapan na sukunin ni Mami iti balay ni Lolo. Adalakit ni Daychay. Lola, bayan mo latan. No talaga nga dapat agkukan ko, ana. Sana masapol nga damang ibagakan ko, ana. Umay nakitaan dito ospital. Sapay la ko, ma. Tabantayan nanto ti tanam ko. Anya ti bagam kanyak ti mawag ka, Rosana. Nakpulong ka din ni Laura kan ka kasalangadan nak? Napan ka dito opisina ni Laura. Awanan ka rin nga kijay. Tayo so ti CEO. Awanan mo. Ano niya tinapasamak ka na kayo adwa? Yawanan bain. Kunamla no asino na nakangat-ngato. Ngem no may kanakitigon dawa eh. Saan ka kumagagipangta? Oh, Tinawagan ka. Tasap-sapulin na kakano ni Bernadette. kano? Aha! Maawat akon! Adda kagayam dito opisina. Talaga saan nakakayata kasarita ni Mami yan niya? Ni Bernadette tinapatag. Alaman! Bernadette! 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 Maureen, sagit ka? Apay, awan ka ditirik na ka masaksakitan. Hindi pa yan naawat ko. Anilang Bernadette tinapatag kitibiyag mo. Saan mo anawatan ti kayat ko, Zoe? Delikado ti kasasab ni Bernadette. Saan mo ka di akayat? Ang makadin na tayo ba'y tinapaon? Sige! Jakon kaya tadenggan niya pa iti mga Rosano. Pinindap ko lang aro na ti cellphone. Awagan nakpilan. Anya pa iti bagam. Ibagam aminan. Ay, ayatin ka, Maureen. Si kalang ti mangyat adayo ti bagim. Wan! Basal ko amin! Basal ko amin! Nasakit tirik na ni Maureen, Mama. Apay nga minaliklikan niyo akasarita. No saan aga po iti asawam? Saan tayo kumana pukaw tinegosyo tayo? Saan tayo anapukaw? Bimasit lang ti share tayo. Kan saan na nasyakon ti magimaton? Ba nag-adyak maaklong? Yakon ulitin pa'y kada kayo tigapuna. Kan saan na mabaliwan ti panggandang. Di ko ma-Bernadette tinapatag. Iti kasya ka sa sadna. Masapul nga iparitin natin kenkwana ti pamatig tayo. Nya ti sasawam Rosano. Saan amatay ni Bernadette? Nasayatan na kay kadang kamatla nga si Markiti Pagadalan, Brian. Ngam, apay analiday ka pailaan. Kat nakapuot matgayaman ni Bernadette. Pinaay ni Sir Rosano. Di pa nagpakpakaasik ang makita ko man ni Bernadette. Brian, maawatam ko mano saan da kapalubusan ang masarong karam ni Bernadette. Tinapatag na ispalan. Naimbagpay kada kayo, Mami. Naragsak kayon. Ano di kayat mo asawan, Brian? Nakangat-ngato kayon. Saan ka di aday tati kayat yo amagunod? Idintong agsagsagaba kami kini Bernadette. Nagbindot ka iti panangipapan, anak. Saan aday to'y tinar-arapaap ko abya?
Laura, anya aya tinagsarsaritaan niyo kini Brian. Apay nga gluluwa ka. Makasangit ang itinaibaga ni Brian kanyak tatang. Nagbindot iti panangipapan anaragsaka kunta nagbaligi akon. Nangato ak kanon. Idinto tagsagsaghabad ak ni Bernadette. Ay, sigala kumaan ti mga waawat iti anak mo. Uray, kayat na makita ni Bernadette. Sana may kan iti napinta sa gundaway. Tatang, Ket, kumusta ti umunang aldaw mo iti panangupisinam kas mangimataon iti korporasyon. imay nakrinaot ni Maureen tatang. Dala ni sa anak ang nakatapal. Anya, No sa anak ngayon pangag, pinaulod ko kuman. maaramin mo nga taday ta. Tatang, sandak nga inggan ariribukan. Iso nga aging gaita, agsangsagit ak pailaang. Sige, ituloy mo ti maturok. Sarsar tambay lang. Agyaman naglaunay ta nakita kayo iti panagring ko. Mabalin ka ti arapan kayo. Bernadette. Anya ti marikit na. Nakapsutak, mami. Tsak maawatan tayo tinapasamak kanyak. Kalaat-latan asin naguyap-yapak. Tinaputak. Pura wasab-sabong akas na magawgaw at dagiti ulam. Akitak ni Brian ang mangyaw-awat ka dagiti ima na. Bernadette, anak. Patpat kan kaunay. Agyaman naglaunay, mami. Patkat kayo matunay. Anya da ito yung marikit. Makunkonsensya ka di. Saan? Saan? Apay ko ang makonsensya ak. Muka madmadlaw mo alikliklikan ka, Maureen. Likliklikak ti makaisawang itinagubsanggan ka. Amok, babalawandak. Papasolandak ka na agaw ni Laura ti korporasyon. Gapo iti panagsugsugал ko. Sika tinagtaudan da itabalikas, Maureen. Punamat! Awan kas eskak, santa di. Awan ti serserbik. Nga maawatan nyo ka titiriknak. Manipod nagdanak kami kini Rosano. Diyak narik na ti panagayat na kanyak. Saan na siya ti pangibagami ti da itaabanag, Maureen? Ti kayat ko pagsaritaan ta. Isardeng mon ti panagsugal mo. Anya? Awanan ti ado akwarta tayo. Ket no ipilit mo ti panagbisyom. Ang mga no agbalin tayon ang nakakurkurapay. Bana ka diyak kayat ang mapasamak. Diyak kayat ti umagap iti daga. Nasayat. No, kinasari tayo matlangan ni Maureen, Mama. Saan kami na nasayat aliklikan nyo? Lumabalin, awan ko man ti mapasamak ariribok iti biyag tayo. Mapasamak laeng no isardeng nan ti panagsugal na. Balagan ka, Rosano. Jakon kayat apanuyuyam ti asawam. Sapay ko mga paiso, tay sardeng nan ti panagsugal na. Saan ka ngagbalin nga inutil, Rosano? Masakit adenggan dahi taabalikas, Mama. Inawagan nak ni Maureen iti inutil. Taapay ka nung impalubos ko anaagaw ni Laura. Ti panakay maton ti korporasyon. Saan mo nga ipalagip da ita? Adalaang amakapungtutak. Ada kayat ko apankan ka, Rosano. Ada ka di panakay naig ni Laura? Iti panakay nga to ti sweldo, dagiti mangmanggad iti paktorya idi? Iso tinang isingasing. Ngay nayunan mo't dagiti direktor. Talagang awan ka es-eskam. Kasaritak ni Laura. Sardengan niyo kuman ni Laura, Mama. Saan nakalabdan? At danas ka na pagsaritaan mi, iti dayjay a babae.
Pag may sakbanan. Kumusta nga ta ni Brian? Tsak may pulos na kasarita. Awan kanyak ti cellphone ko. Uray ni Tati. Sana natakamat ni Brian kanyak. Tsak kumakayang tiaglo. Amok nga apay saan nakamasarungkaran ni Brian. Tsak pulos ang tuwa-tuwa di panagayat na kanyak. Naulpit unay tamamay kan lola. Umno sa anak patlangag payag. Saan nga ta nasisayaan? Asurwag lahan anipatan ni Brian. Gusto mat ngamin ni Leonarda Maurin. Isardeng mo ti panagsugal mo. Awan ti makapasardeng iti kayat kong aramidan, Daddy. Ngayon pangalampay iti sugal mo. Dad, makagura ni Mami no day tati bagayo. Baknang dapay lang. Imbis nga bisyo ka, ipaay mo laangan ni anak mo. Agmalmala magpatpat nagabambantayak. Kasta ka diti kayat yun, Dad. Sana ka, doktor. Amangan wag babawi ka kadag iti araramidam. Aklonem nga ado tinagkamtudam iti anak mo. Sandak kumakonsensyahan. Mabalin ko ngay paay ti panawon ko kini Bernadette. Ngam sandak ang lapdan iti kayat kong aramida. Ni Rosano. No maamon ni Maurin nga awagan nak ni Rosano. Ang mga non adang agpakungkan. Hello. Laura, kaya't nakakano akasarita ni Mama. At dan iti dalan. Apay ka no? May papaniti factory ka. Anya. Ngam no iso day tuyan. Ardi, lugtam tiri daw. Pastor kam ni Mrs. Salva no iso day ta. Laura, kaya't ka akasarita, may panggap iti faktorya. Nagilimod ni Rosano kanya. No saan ka nga umanugot iti kayat ko ang mapasama. Ipulong ka kini Mr. Fortesa, kat ibabawi na matlaang ti posisyon mo. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Nagilimod ni Rosano kanyak. Kat no saan ka nga manugot iti kayat ko ang mapasama. Ipulong ka kini Mr. Fortesa, kat ibabawi na matlaang ti posisyon mo. Pagtultulagan dak ka di ka ni Maurin, Mrs. Salva. Pagsinsinublatan dak kariribukan. Dua talaang tagsarita. Saan ka amangiraman iti sabali? Ni Maurin tinangraot kanyak idikalman, Mrs. Salva. Dandanik pinaulod kadagiti gwardya. Ani ati kunam? Sa ita, da kayo mat. But nga nagkadi, Laura. Kunam no asino kaitan. Sika kadi ti akin aramid iti panakay nga to ti sweldo dagiti mangmanggad iti faktorya. Kukwa ti Fortesa Holdings ti Factoria, Mrs. Salva. Kas direktor iti korporasyon. Pagrabangak ti mangkita iti pagimbagan dagiti empleyado. Kaasida. Kwarta lang amin tinapatag kada kayo. Kat sika, saan ka kadi akarup-rupa ti kwarta? Anya kadya talaga ti panggapyo. Kaya't ko pasublian ti faktorya. Siya ka mismo ti mangimato. Ni Mr. Fortesa ti kasauyo iti day tabanag. Ado ti naka-invest iti faktorya tapno amuyo. Amok? Kasla si kalaang tinalaing, Laura. Katangag amin a share. Ba't iti cellphone mo, Bernadette? Mailiw ka kadiunayan ka ni Brian? Mani po ti hospitalan. Saan kami pa nakapagsarita, Daddy?
Mawatan mo't siguro no apay asaan nakaama sa rungkaran dito ospital. Masansan ngagsarita kami. Amo na ti kasasad mo, mabayan kanyak. Naimbak kayo pa'y daddy. Yung ni mami. Uray ni Lola. Saan na mahuatan? Dad, ano nga ito pagtungpanan ti ayan-ayat ni kini Brian. Sige, sumulay ka ko niti opisina. Sana pala dandani ita nagiti umay mangbantay kin ka. Lumabanin na ang... Diyan ako man balang ituloy kong agpaimbag. Kasaritak to pa ti doktor mo. Sige ha. Amo, nuapeliklikay ka ni Daddy, nagsarita mi. Likliklikan na pagsaritahan mi ni Brian. Magapong tudlaw na itila nga mabalayan. Anya man ang tinabasamak. Napanak iti opisina ni Laura. Tapno pagsaritaan mi ti Paktorya. Imparo pa nakidin, apagtultulagan mi kini Maureen nariribukan. Gapo, taday ta tinagpungtutan ni Maureen ni Dikalman. Nagdadaal ka dagiti alikaman ni Jabalay. Ari kan uludan ni Laura, tinangbugtakken kwa na. Kaya't ko apasublian ti Paktorya abalayan. Ipulong ko kini Mr. Fortesa a kinumpitensya ni Laura dagiti negosyo nga edda iti babaan iti Fortesa Holdings. Abalayan. At dandagiti a negosyo ni Laura sa bayan nagbalin ng stockholder iti korporasyon. San ka di? Dahil ako matirumbang amawatamad abalayan. Ito niya ti mayak ti subdivision. Nagkasat ang Laura. Nagbali na nakukuha na ti kadakkelan nga stocks. Ti negosyo. 2 a subdivision. Ti kondominium. Kat ti hotelangan ti kabukbukodan ang negosyo dagiti Salva. Anyamon ka tatibagan ni dati takon di awag. Hello? Maureen, ayan mo. Kagapga po kiti subdivision. Anya tinaramid mo dita. Saan yun nadamangan pa Agburak ti darak ang makalagip iti dayjaya Laura. Umayak di tayo nyo. Saan kayo ka di Romar? Kapong tutak manan. Dahito yun tinagtungtong palan ti biyak mi. Karkaritin nakdaya Laura, Dad. Gaputa nakabakpak nangan, ikos-kospil na kon. Jack Macron da ito Noanya pa lang amin tinang istorya aken ka. Tinagsaritaan mi kinabalayan iti papan na iti opisina ni Lord. May samat na diya bakit? Impalubos na latan at pabaid na diya babae? Ramam ti katugangam. Anya ti panggap mo iti ay mo di balay. Imayak, gaputay nawagan nak. Anya kayo mat? Saan kang agbarte? Ingkabantayan ni Bernadette. Wino akoyog tan. Di pa lang inrar ni Rosano. Iyayin balay nga ituloy natin paimbag. Mangsweldo lang iti nurse sa mga sikaso kan kuana. Agbaliw ko man ti panakilangan mo iti anak yo. Ipariknam ti panang ipatag mo kingwana. Kaslamab-abak na tiriknan. Gapo iti dahja Brian, Dad. Saan na pulos makaasideg iti anak ko dahi jaya tao? Kat ti anak mo ti ad-adang agikaro iti kastangaramidam. Uray niya't sarsaritaan nyo. Saan tayo magkatumusan? Pumanak man lang. Kat papanam, saan kan ang makibarkada? Bakbakitang ka lang arudan. Aniya. Ay, limamas lagayam na iti akutse. Nalagip ko, ana pabainak ni Atty. Flores iti may ditoy. No sabali lang ata, kumaatao, amangan no,
Napanakilak matag iti pada ka tao. Gapu iti kinabaknangan ni Laura. Kat ni Brian nga ta. Ay na, sapay ko mata di namat mabaybay anti panagadal. Nung ata ngamin mapanunot na kini Bernadette at ipanagadal na kumati ipamaysada paylaan. Uray ta ubing na paymay. Kat bareng no dayta anti pagulim ka anti biyagme. Ang kaslad anda pa yakimaro tiriribok. Gapo iti aring na panangagaw ni Laura iti bilag dagiti Salba. Impaspasarak ko ti imawag. Agyamanak. Dama kasarita kan, Bernadette. Itay bigat lang, nahalag kini dati ti cellphone ko. Kumusta kan? Malmaldayak. Mailiwak launa yan kin ka, Bernadette. Kakaasi ak amang ibibtor. Itijak pan nakakita kin ka. Kasano na mo po kawak iti imatang mo idag na nayon. Saan mo kumaasawan deta? Jak ka ba alam ti agbyag nga awan ka? Talaga kay ayatan na ko na yan niya. Uwan. Si kala ang ti inayat ko iti kastoy. Ay ayatan ka matunay. Sige ha, ito nabitsan man ang sarita ta. Anya ka din ti marikrik na. Kasla makaturturog at narod. Kan amang ano kalata damdam ni mami. Kat masagpat na nangagsarsarita tayo sa cellphone. O sige, baliwan kanto ti agsarita. Agan-anad ka. Ulita, ay ayatan ka unay. Kaslag pakpakadan kanyak, mami. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Brian. Amang ano kayat nak? Alipatan. Nukas pangarigan lang. Saan kong ipalubos, mami? Pinatgak ni Sir Rosano. Ajak singaan ni Bernadette kabayatan ti kaadana iti ospital. Uray na sakit tinakam ko. Dakkal ariribok no mapasamak dayta, Brian. Ngam sabalin asaritaan. Numaalukoy da ni Bernadette alipatan nak. Jak ipalubos. Nasayata si Mangbut Karosa. Talaga nga umay kariribukan ni di opisina nung di ka makita dito. Anya kalimanan ti problema. No agkit-kita kayo itinalimad kini Laura. Iba ka masan nga pangpangas. Nagkita kami man. Gapo iti korporasyon. Anya man ti problema. Saan kayo kadya nagsarita ka ni Mami? Pinabainan na. Namabalin, agulimag tayo kuman. Saan ka kadipay anabannog? Basol mo amin dagitoy, Rosano. No saan ka nagliway iti trabahom? Inaramid ko amin nakabalak. Sige! Basol ko nga rudan! Basol ko! Basol ko! Basol ko! Tsak maawatan no anya talaga ti problema. Ti problema! Saan ko na marami ti kayat ko? Maawatan na ka di? Urayan na ka ni Bernadette iti ospital. Pagnawan ka man langan? Pinagawid nak ni Maureen. Tapno agsubang kami lang. Masaya tapi manawan. Napunuwanak matan. Agyaman at kasi narupangaran dak dito ospital. Saan kayo kadya nakita kini Mami? May di balay tayo nawagak. Ngam nagawid pa ilang. Kabangan no. Sumot na itan. Kumusta kan, Bernadette? Mami, nagsarano kay lang kini Lolo. Nasaya takmatan. Saan mo't lang imay dito ni Brian? Maurinan niya ka kadi. Amo na saan niya palubusan asarong karan dak dito ospital. Naimbag ta muna ti pagluglugaran na. Awan ka na pa ti doktor mo. Kasarita ko man, mabalin mo ti rumor dito eh.
Day tamat timbaga kini daddy, mami. Ijayan balay nga ituloy ko kumatag paimbag. Imbagayo pa lang amin kanidati tinagsaritaan nyo kani Laura. Pinagawid ak ni Maureen, kat nagsubang kami. May sabot dayjay. Isote aking basol. Kung saan nakababalawon? Kaya't ko nga gulimat ko man tibiyag tayo, mama. Kaya't ko asikati mangi pamuspusan. Tapno matagi kwa tayo ti pabrika. Saan amabalin ani Laura latan ti agmaymayat? At dabukod na ang negosyo. Narangay mo tinegosyo tayo a hotel? Talagang awanan ti kabaalam nga aramidan, Rosano. Wano, pudno ti atap ni Maureen. Nga adda na limod a pagtultulagan nyo kini Laura. Saan ka nga kibaltang, Rosano? Ita inawagag ni Maureen. Nagkapo kano diti subdivision na balayan. Apay ka ding inawis nak ditoy. Balagip mo pa'y asikati ahente dagiti dagaan nagtakdaran ti subdivision. Agpapada tayo a nagrikat. Nakasaysayang agbayso. Ang mga no dumteng ti panawan nagatangan ni Mr. Fortisa dagiti Sergio. Wenno mismo ani Laura ti manggatang. Tapno awanan kalintigan nyo ang makibiyang. Saan ka nga inayaban tapno pagpungtutan na kabalayan? Binabalaw nagpaikit din ni Rosano no apay nga inistoryakan ka ti panampabain ni Laura kanya. Nadingitag no apay ana istoryak pay lang kini Maureen dayta. Diyak plano agsubang dagidakasawa. Siya ti makisarita kini Laura iti problema yo. Anya ko mati kabaalam nga aramidan. Awan sakit pa nagtalek mo iti kabalayan. Diyak nalipata na may sakang abogado. Makamuka. No, kabaalam adadaalan tibiyat day chay ababae. Nakasaritam gaya man ni Bernadette. Ngam, apay analiday kapaylaan. Kaslag pakpakadan kanyak, mami. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Brian. Amang ano kayat nak alipatan. No kas pangarigan lang. Saan kong ipalubos, mami? Pinatgak ni Sir Rosano. Ajak singaan ni Bernadette kabayatan ti kaadana iti ospital. Uray na sakit tinakam ko. Dakkal ariribok no mapasamak dayta, Brian. Ngam sabalin asaritaan. Numaallukoy da ni Bernadette alipatan nak. Jak ipalubos. Oh, tatang. Apay nga agmatmatider kayo. Agtugaw kayo dito abay ko. Ay, palpaliiwan ka. Tanadlaw ko akas lanaunag, ti pampanunutan. Tatang, Si kamot itan, tinalitay. Apay, anyaya tinagsaritaan niyo kini Brian. may panggap kadakwada ka ni Bernadette. Narikna ka na sakit tinakam ti anak ko. Kasla, imparipirip ni Bernadette ti panagpakadanan. Nabanugmat nga tan, ti puso na. Masyanak ka dagiti agayan ayat tatang. Saan ko marumbang nga isudat agi karo? Tinapalabas kat napalabas ko man. Ada ka di ka ba ilam nga ramidan? Sang ka ko namide? Adi mo ipalubos nga irurumunda ni Brian. Baknang kan. Wen, pudno day tatatang. Ngam amuyo. Masyanak iti bagik. Natibkerak kadag iti panubok iti biyag ko. Ngam naras iti pusok. Nalaka amaluunag tirik nak. Nasayat na napanunot lang nga iruwari ti ospital ni Bernadette. Pinalubusan ng ti doktor. Nga mangsweldo akiti nurse sa mga sikasukin ko na. Kasapulan nga minamabantayan iti kas niya kasasad na.
Dapat dagiti katulong ang mambantay kan ko na. Adakin daw ken ka Maureen. Iparik na tayo kumati kinapatag ni Bernadette kada tayo. Liklikan na iti banag ang makapasakit kan kuana. Adamanin kayat mo sa uwan iti dayta, Rosano. Ama nga nagsubang kayo manen. Asino ti mangbantay kada kayo iti ospital? Ori saklatan mama. Irwar ko to na masapa ni Bernadette. Masango mo ni Bernadette? Tawan mo't ado apaka kumikumamitan. Ora hindi makumikumak. Adalat ta panawin ko ken kuana. Talaga saan kag paatyo? Kung konsensya ang naklata. Isardeng nyo daytan. Saan ada tayo ti agsusubang? Ad-adda katawaan na tayo ni Laura. Kasta, kotse ni Brian tinasabat ko itay. Attorney Flores. Naimbag na nadanon ka. Mabalin ka din agsarita ta. May panggapitian niya. Awan pa'y panggap ti Fortesa Holdings agumatang itidaga. Saan na dahi tati kahit kung ibaga? Anya talaga ti panggap mo? Riribukam dagiti agasawa? Makiasawa kan, tamangan wagraman ni Rosano ket agawem pay babaan iti kinabang mo. Awan ti amok iti bagbagayo, Attorney Flores. Apay ka di asandak nga inggaan. Iparupam ka di mo't kanyak, apag tutulagan da ka, kada Maureen kan Leonarda, arribokan ti biyak mo. Saan ka di akas na ti panggapyo? No apay nga da kayo dito eh? Napanakkel kan gapota adon ti kwartam. Da kayo lang ti mangibagbaga iti dayta, Attorney Flores. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Naulpit dalaunay, mami. Apay, saan da ka di anapadasan tinagayat? Agkalma ka kumalaang Brian. Saan ka nga agpungtot? Ay ayatam ni Bernadette, saan ka di? Isu kumati pang ipagpagapuam. Anya nga mintim mayanday jay nga abogado. Anak, bakna nga kun nga agpaiso. Maramid ko amin akayat ko. Nga, apay nga irurumantak pailaan. Sige, mami. Agsubli ako ni pagadalan. Agkuyog ta na rumuan. Hada ako man iji opisina nga agtrabaho no saan adimtan niya Attorney Flores. Ay, nagistayan ka na ilawaan. No sa anak ang makatupal. Diaklaan mon. Noan niya ti maaramid ko, mami. Pagyaman ak launay, Daddy. Kamaudyanan na. Nakasangpat ak madlangan dito balay. Kailaw kunti kwartog. Agyaman na nakasarsarantakan. Kasla awan sakit mo. Malagip ko tinapasama kidi kanyak. Anya nga tanong maulit manan. Kat sa anak to na makapuot pa eh. Anya, saan mo kumasasawan ti kasta? Sandak to kumasang-sangitan na, Daddy. Kaburan yun to kumatibangkay ko iti pasig apuraw asabong. Apaya kastamat ng ti bagbagam. Kaya't mukha din ti matay. May turid na kami apanawan. Lipatan yun day tanay ibagagdad. Agkapya kayo kumankin ni Mami. Kaya't ko anaragsak kayo. Diyak magustuhan daya na pasamak. Pinagtitinulungan nakit din. Galwad daya Brian kanya. Sana na makasidag kini Bernadette. Ngam numabuan ni abalayan nga awan na ramidag. At adalang nga may papainak. Agparparang paikit din nga awan sirsirbik nga bugado.
Anya nga tat mapaspasama ka ni daddy. Di tayo pinawawag nga saan nakasungsong batan. Napnapan at laki tiniti ospital. Inwarmat kaya mo ni Rosano ni Bernadette. Itaman pa'y asaan nakasumbatan ni daddy kat awawaga kitay pa'y. Maureen, nangag mo ka di, timbaga? Ahon, nangag ko. Pasensya kayon, no saan kayo na italtalag. Awawaga kami ni dad, ngam saan nakasungsumpatan. Panawan ka pa'y nga ron. Inakitaan ni Bernadette iti kwarto na. Sumara na kadagos kada kayo. Mapayatan ni daddy. No saan nakamakadawat iti kwarta ka ni Rosano. Ni daddy ti pangibaga iti kwarta. Padasan nakapagkadkada. Nakaturog mat gayam ni Bernadette, Rosano. Sigurado ka, anasaya at ang tirik nana nga inwar mo iti ospital? Naragsak ti paragsarsarita mi itay, mama. No jak maura ti nurse sa sweldoak ang mga sikasuken ko na. Dakain tulangan ti makamukin ko na. Awan ka di ti doktor amang tamingkin ko na? Maminsan pa yung may nakitaan. Ang depende ti kasasaad ti anak ko. Numabalin ko mga agsardeng pailaang nga agadan ni Bernadette. Naitangaro ti pampanunutak, mama. Jak pa'y naibaga iti apo ko yo. Ang mga no saan nga umanugot. Kaya't mo ka di, maulit mananday di napasamag kan kwa na? Apagruar na lang iti ospital. Simreken iti pagadalan. Gapo, takayat na makita ni Brian. Mama, No agsardeng pailaang ni Bernadette. Awan gundaway da ang makapagkita kini Brian. ang mga numakapuot ni Bernadette, mama. Liklikan tayo kumamasaktan. Hinagpailaang iti kwarto ka. Panawam latan ni Bernadette. Madlaw ko lata no dumteng 10 hours. At damot dagiti katulong amang pastrek kenkwana. Natangken latta tinakam ni mama. Di da pang panunutan tirik na ni Bernadette. Tiyem mo da dati kin lolan, nakaturo kak. Nalawag ka nang ko dagiti nagsarsaritaan ta. Talaga kaya't na kami apagsinaan kin ni Brian. Diyos ko, anya ti aramitag. Ikanda ko may pikiran. Lumabalin. Saan ko kaya ta siya ka mismo ti mangitunok. Ngagsardangan ngagpitik ti puso. Oh, Bernadette. Siriring ka pala ang? Kuna ni mami amat matulog kay tayan. Kariring ko, mami. Anyat marikrik namon. Nasaya at mo't, mami. Saan ka kumakumana ta sumrakit pagadalan? Lumabalin pa ikit di. Agsardan ka pala nga agadan. Nagsasaritaan tang samatan ka na dadi kin lola ti panagsartan ko nga agadan. Oh, apaya di kagsa oh. Mami, ada ko makitawag ka na kayo. Anya dayta? Adanan anay apanawan ni dadi kada tayon. Kasaanan nga iso ti mangimaton iti korporasyon. Oray saan tayo unayin abak nang. Tinapatag ko ma. Aragsak tayo. Bernadette. Dayta tikitawag ka na kayo, mami. Ang unos kayo kumanik ni dadi. Ngam no ibagak. At ikasukat dayta kat lipatemon ni Brian. Kabalam nga aramiden? Bernadette? Apay ngayon bagam kini Bernadette kas jay maurin. Di mo na panunot masagtan kat amangan wanya manan ti mapasamak kan kuana. Kaya't yung kading agtultuloy ti relasyon da. Apay adi kayo makasao? Ama, Ada kaya malagit ko. Apay saan da kasungsong bata ni daw awakat kayo. Awakat arak kayo? nagtitinulungan na din dagiti awanan bain. Amok na sino dagiti dakdaka matem dad. Apay, inan ano da ka? Sanbon ngay palagipay. Sarong karak mamet ti apo.
Nakaruwar kagaya man ito ospital. Saan ka apulos ana sa rungkaran? Maawatak ti amin. Tinapatag, napigsa akon. Agpaimbag ka kumapay. Saan ka pailanga sumurok dito'y pagadalan? Nangag ko ti plano dagiti dadakkel ko. Kaya't nangang sardangang pailanga gadan. No day tati makapasayaatkin ka. At apay nangag ko. May panggap dito iti ayan-ayat ta. Kinabot no na. Kinasaritan ako ni Mami. Itian niya. Ay ayatan ka, Unay. Kasla dyan ka ba ilan na di ka makita? At apay dyan ka ba ilan? Alipatan ka, Brian. Gambalik na. Naitatikit kitawan di ko taway. Para nangan hindi pa nagulimat tayon. Saan? Di mo ko maibaga kanyak dayta. Saan ko ang kabalan? Jack kayat, Bernadette, adda ka kadipay. Sa anak nga umanugot. Amo ka nakasakit ang tirik namin. Ang masasakit mahara kanya. Ay ayatan ka, Unay. Naulpit lagi ti pasamak. Mas nagkupit ti panaganas ko. Naday tinagkurit agasat ko. Itinagkaisabiyag. Agkita tantupay. Brian! Nasip nga tanang apay nga tangawan pa ni Brian. Laura, madlaw ko saan ka makaid na. Tatang, awan pa ni Brian. Nay, unngag paisa. Anda ko maitan. Inawagam ka din. Awagak man kit dingag paiso. Tibag ko, naimbag lakit dito, tsak pa naisaragit i kwarto. Ay, kumusta gayam ti trabaho? Saan ka din nga umay ni Rosano? Pasaray umawag laang no kwa, tatang. Adit, agri-ring ti cellphone ni Brian. Saan mo ta sumungbat? Aniya? Anya nga tanti mapaspasamak kan kwa na, tata. Isublida ka langan iti ospital. Nasaya atin tirik na, Daddy. Nakatulong dagiti agas at tinumar ko. Ura lang dataran pa ti nurse a kinasarita ka mga sikasukin ka. Anya kami tinapasamak. Kinitaw ko kini Mami. Ana ormas ka naragsak tayo kuman. Nga mata kasukat na, Dad. Lipat ko ni Brian. Anya? Itay mawag ni Brian. Turturod ko yung bagakan ko ano nga ganipat kami nahangan. Nadlaw ko nagkadkad. Tapno saan nga at masakitan. Initapon ti cellphone ko. Kabalang nga isakripisyo ti ayan-ayat yo ka ni Brian? Saan nagtumat lang ngayon ka ni Mami, Dad? Amo kasanda kaya't kinilola ni Brian para kanya. Ambok asaan mo akabalan? Kita ang tinapasamak. Kabalak to day pay, Daddy. Naman sapay kong mata sana masaya ang tisakripisyo. Tungpanan ko man ni Mami. Noon niya tinagtulagan, me. Oh, tatang, apay adinanong dak dito'y balay mi ka ni Brian. Nakasapsapa pa'y laang. Kalat ang nagdesisyon ka iti rabi nga umay ka dito eh. Amangan ko nakno dito'y tinagawidan ni Brian. Tanda ni sa anak ka nakaturog. Manlaw ko nga ron iti langam nga kakapsot ka. Anya na ito yan ang mapampanunot ni Brian.
Apay sana nag-away. Kala at laon ay dahito'y tatang. Saan nga tangad pa kay nahigan ni Bernadette? Dahita ti atap ko. Ang kasanon no pinagaramidan ni Atty. Flores iti dakas. Anya? At pang tanay ti anak ko. Saan nga kibaltang dayjay? Saan ko maarumbang imbagam ka ni Bernadette ni Kastyay? Kitam, tinapasama ko na. Saan nakababalawan, Rosana? Kini daw ni Bernadette. Ngagbalin na naragsak ti pamilya tayo. Nga, kasukat tayo ti panang lipat ni Bernadette iti dadya Brian. Hanggang mo rin. Kunakmat asaan nakababalawan? Imanugot ni Bernadette. Inaramid na. Saan nyo napagsinumbatan, dayta? Ang mga numangag na kayo ni Bernadette. Pabasulan na kiti ni Rosano. Ni Bernadette nagdesisyon. Kunak nga agulim kayo. Awagan ti doktor ni Bernadette. Nunaskan nga isubli iti ospital. Saan na kaya't nagpa-hospital manan? Kabalan na ka no? Makamu kayong agtulag. Da kayo ti adada makaammo iti pagsayaatan ni Bernadette. Saan ka arumwar, Maureen? Awagan ni Dading. Kaya't ko akasarit. Brian, to'y mauawag kanyak. Nakasangpat nga ta ni Jabalay. Hello? Mami, Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Brian. saan na kumana sa pulan? Siya kung di makaamoy ti biyag ko. Kunak man no nakasangpat kan. Kalpasan ti panangikadtang ni Bernadette nga agsina kami. Awan matan ser-serbi ti biyag ko. Saan ka kumangagsaw iti kasta, Brian? Ibagam no sa dino ti ayan mo. Umay kakitaan. Brian, hello? Oh, inidap nan ti cellphone. Dagiti awanan pa ina. Aramid lakit din ni Maureen da ito'y. Talaga pilpilitan dak. Di kalman payla ang akayat ka kasarita, balayan. Ngam likliklikan nak. Abalayan, ni Bernadette ti kapo na kay mayak. Nagkarika asikati makaamu ni Laura. Nagsarita kayo ka din? Saan ta na pagsaritaan da ita? Diyak kayat ngagsubang ta. Ngam nupilitin na. Pumanawak mo't dagos. Awan tinagdumaan nyo ni Rosan. Agpada kayong... Ibabawim da ita ngay baga mabalayan. Papayas siya ti pangdes alam ay ti pamabalaw. Pagpung punod nak. Ibabawim da ita ngay baga mabalayan. Apayas siya ti pangidas alam iti pamabalaw. Pagpungpung tutunak. Gaputa dimon kabaalan ni Laura da ita ti puno. Anya adik ka bailan? Saan mo nga iliklik ti bagim? Nagkari ka kanya. Sika nga ta, di saan ang makabaal kini Laura? Saan ko kayat nga dasan da pag kinawatan na balay? Sika tinang parnway, iti saan ta pag kinawatan. At dagayam dali mo daguram kanya kabalayan. Kunak matking ka, ajak amo at tao ni Laura da Norman. Anya ti kahit mo nga aramidak, ha? Saan mo asaludsudan kanyak no anya ti aramidam? At bukod mo a panunot. Isarding tanda ito yung asaritaan. Ay, panawan ka manlangan. Nasaysaya at pa, yabalayan. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Apay nga ta nga inaramid ni Brian da ito eh. Kapungata, iti imbaga ni Bernadette nga aglinipat dalaangan. Ang saan ka ta nasaysaya at no kastalaangan ti pagtungpalan ti relasyon da. Kaputa saan matlang amamingga ni Maureen amang dadataal iti relasyon da. Nagkariak idi ka ni Brian ajak ipalubos nga irurumanda.
At nakalintagal na nga agayat. Jaklakat di ipalubos ang matadal di panagkadal ni Brian. Masapul nga adda aramidak. Apay ngamin nginaramid yun ay mama. Saan naroon ba nga binabalaw yun ni daddy? Ketapay, asyak ti babalawam. Puno man ti pagpabasol ko. Kunam no kalaingan nga agkari. Di namot gayang matakdaran ti sa una. Isardeng niyo kumanday ta. Agpada kayo kiniploro nga inutil. Awan sirsepiyo. Lipatin niyo kuman ti amin mama. Aklunan tayon ti kinapuno. Nagado arigrigat tayo kadagiti subdivision. Sa kalpasan na, kasta ti ibagam. Dakal pa lang ti investment tayo iti Fortesa Holdings. Ti pakaidumaan na lang. Saan na nasyak ti CEO? Day tati karit ko ken karo sa ano. Uray ti pagtoyalaeng tagbalin akabukbukudan tayo ang negosyo. Gatangin tayo amin as shares dagiti stockholder. Hello, tita? Saan ka kumanasingaan? May panggap ka ni Brian. Bernadette. Tita Laura? Anya ti kayat ti asawan? Kalpasan ti panagsina yun. Saan ba ang nagawid ni Brian? Aging gaita. Nagtalaw. Anya? Nasakit law ay tinakang na ti panagsina yun. Kinasaritak mo ta na imbag, tita. Tiyan mo ni Brian, sana ka nasakitan iti dayta pangatang ko. Nasakit magmara ka dyan, tita. Pangasim, saan ka ngagsakit? Diyan kaya't asyang tigapunang at dadakas ang mapasamakan ka. Padasak na hawagan ni Brian. Sige na rodan, tita. Agyaman. Bye. Apay, saan nakamamatan ni Brian? Apay. Sinalangad na kayo ni Mami, Dad. Kat dayta ti pagbarbarte kanyo? Diyak maaklon timbaga na kanyak. Ni Rosano lang ti inutil. Katapaya pabasulin na kayo. Agalwad ni Rosano. Uray da ito'y matan ti pagsinaan mi. Aniya? Agsina kayo kay ni Rosano? Wan! Ha! Sana ka mabuta nga makisinakan ko na, Dad. Maurin. Nugundawayan da, ti agsinubyan ken ni Laura. Pataya kita, tapno maminggan ti amin. Noon niya man tinagsubangan lagi ti dadakkel ta. Saan ta kuman ang makiraman? Tapno saan ang dumakkel ti gulo? Saan ko ang mapalabas na ito, Rosano? Gapo tabakbak ng kayon ngamda kami, irurumunda kami? Apay, anya ti problema? Mama, da kami lang kani Maurin tagsalita. Saan mo alapdan ni Mami, Rosano? Sana ka mabutan? Ha! Gapo ka na kayo! Agbarbartek ni Daddy, Mami! Nagipulong gayam kan ka. Day takadilaang ikabailan ng aramida. Padasin nyo nga'y balikas na inutil ni Daddy. Ni Rosano laang tinutil! Maurin, Saan nag-angat-ngatuan ti boses, Maureen? Ha! Di ta kay manlangan nga gina! Pumanaw akon, ngem da ito'y titandaanam, Rosano. No maduktala ka nagsinubyan kayo kini Laura, patayin kayo! Tiyawanan bain, binugawan na kitin ni Maureen. mama, Kasi ka, Rosano, binaybay amlatan ti asawam. ipalubos yung kadi ngagsusubang tayo kada Maurin kan dadi. Anya ti pagtungpalan ti amin. Amangan no ipaypayso ni Maurin ti pangtanang agtalawan. Agtalawan tawan ti maganab nan. Kaya't mong agsina kayo, tapno makapagsinubyan kayo kini Laura. Saan nyo ang naawatan ti imbagak? Amangan no ipaypayso ni Maurin ti agtalaw. Tiyak kaya't ngagsina kami. Ni Bernadette yan adda ngagsagaba. Binaybay anyo latakuman ni dadi. Kat puno matimbagak. Udno man wala saan. Saan tayo kuman napadakkalan nagiti mapaspasamak. Kasto ang arudan nagiti mapaspasamak. Kasta kayo pa'y.
Awan sa baling aking basol no sana ni Rosano. Isuda kan Lora. Kapungtot ko launay day jaya babae. Pinagbalin na ka bambante. Diyak maklon ngawan kasaskak. Sa anak nga inutil, may saak nga abogado. Kat saan ko maarumbangin sawang ni Leonardo tikas na kanya. Apay asyak di pagpupungtotan na. Amkam, ngay paypaysok ti agtalaw, Rosano. Iso asin na runo na kanya. Di ko na mga tadyak maituran. Saan mo nga ituloy ti pumanaw? Saan kang hagimpake? Diyak kaya't ngagsinata. Di mo kaya't nga agsinata. Nga manyat ar-arami din yung kada kami kini daddy. Alaman, Saan ta kumarumaman iti panagsinupyat dagiti dadakkel ka? Nakasarita ko ni mama. Isublat ko to akasarita ni daddy. agpalamisak lang nga balay. No saan nakaama kita ni Bernadette? Anya ti panunutan na. Ti kumaanak ta ti panghigap kami ti amin. Ijay payla ang balay ti pagpalabasak ita iti rabi Rosano. Laliday ka, asin pangpet. Laura, kumusta ni Brian? Aw-awagak. Ngam saan nakakayat na sungbatan, tatang. Kapilitan na nagpatulong ak ka ni Bernadette. Gapo iti panagsinad Noon niya langan tinapampanunot ni Brian. Nasakit unay, tinakam na. Saan na amaklon ti panagsina da, tatang? Saan mo kumapabasulan ni Bernadette? Ang dagapo na ang nagdesisyon nga sinadalangan ka ni Brian. Saan ko apabasulan ni Bernadette, tatang? Maawatak. Masaksakitan mo at itinagbalin apang ngadang na. Ay, nakaro nga mindamaw rin kan Leonardo. Ni Brian ti pagikaruan da, tatang. Banag-adyak maaklon. Inawagat man ni Brian. Saan na kaya nasumbatan? Kagrukuran na kadto. Anak, kumusta ka? Asayahat mat, Daddy. Kore ka. Mapinagsangsangit ka. Awagat ni Brian. Saan na kaya nasumbatan, Daddy? Pagbabawi ka din, iti panlakisinam ken ko na. Imawag ni Tita Lora kanyag. Nagpatulong kanyag, Dad. Saan na kaya nakasarita ni Brian? Saan kang nagsangit, anak? Makapadakas kan kati panaglalingit mo. Awan anyaman na daytoy, Daddy. Kabalakan. At adamarikata na tsak ipagsa ti marikariknak. Naunpit mo na yung damami ka, Lola. Na kayo lang di makaawat kanya. Daddy. Ay, Laura, itay pa yung agriring ti cellphone mo. Apay adi mo sungbatan. Ni Rosano ti umawawag, tatang. Awan ganas ko ang makisarita kan ko, na. Ni Brian lang ti kayat ko akasarita. Wano, kayat mo aliklikan ni Rosano. Ang mga numadoktalan ni Maureen nga agsarsarita kami kan ni Rosano. Kat ad-ad-dala ang ariribok ti mapasamak. At ti kayat ko asawain. Saan nakangata asalangadan iti panagpatulong mo kini Bernadette? Panunutan na ti kayat na panunutan, tatang. Diyak kayat nga ad-adda mariribukan ak. Brian, sa dino nga mintiayan mo, agawid ka kuman. Saan nakakayat akasarita ni Laura? Kaya't nakaliklikan. Masapo lang makapagsarita kami. Daddy, Ah, at ako may pagpakahasi kada kayo. Kaya't ko kumagtulak matlang agadan. Anya? Nagtutulagan tayo. Nagsarbing ka pa lang agada. Nagapoy ti salunat mo. Dad, kaslad adang agsakitak no nakapupukaklatan dito balay. O di agaliwaksay ka. Agpasyar ka hindi kahit mapanan.
Agad-adal lagi ti barkadak. Asino kumatikatwakag pa siya. Sa may sampay daddy. Ad-adama banuga kiti ka papasyar. Kasaritak to pa ni Lola, may papaniti dahi abanag. Kastamat ni Mami. Tsak pinatlo ni mami, dad. Sa dinot ayan na. Naturog iti balay da ka ni Daddy iti rabi. At da ka nung amin pasken ti karuba na. Magulpul-bulak pa ikin din iti anak ko. Pangaasiyo, daddy. Please, palubosan da ko, ma. Amo ka dito'y lang ti pakakitaking kalipyo. Magka talaga. Bagnagan ni Laura. Ibabain mo di anak mo. Imay kayo kadi dito'y turod tapno tagibas si tenak, Attorney Flores. Sana nakababayan ti agtalon. Ad-adda ang nakababayan nugon gundawayam ti pada matao. Kaslasan to kang agsasao alipyo. Kat ni Laura, saan ka di aman ang gundaway? Awan ti ginon gundawayan ni Laura. Saan ka di apan ang lilaw tinaramid na kanyak? Ni Laura ti kasari tayo iti naitabanay. Ang amlaglagi pa niyo. Dakkel agatad tinaalayo ken ni Normana. Saan nga tada kayo tinalawag? Aman ang gundaway. Naturid ka ngagsungsung batalipyo. Buena, amok. Abogado kayo. Ngem adamet kalintigak asumong ba? Saan nakakayat akasarita itinawagan ka, Laura? Isong imaya ko niti opisina. Ladingitak. Awan ti mood ko ang makisarita iti uray asino. Gapo iti panagtalaw ni Brian. Ado ti kwartam nga ibayad mo iti mangsapol ken kuana. Apayaan ni Bernadette pala. Nubidot ko man dayta. Pakawanan nak. Aging gaita, ay ayatin na pala ni Brian. Ngam, among ti kasasal ti salon at na. Ladingitak. Ngam, maawatam kumatirik na ti may nga ina. Ngam, ikarik, saan ton ama ulit? Saan ka ba'y gaya managawit, Maureen? Mas daw lagid din ni Bernadette no apa ingawan kay Gibalayo. Agawid akin ton madamdamatan. Da kayo, naggapo nyo ka di. Naban ko kinasarita ni Alipio. Amin la pagdadadaalan nyo ti oras yo. Di ko man ni Laura ti kinasarita yo. May saka ba'y? Agpapada kayo. Agpada kayo latakin ni Leonardo. Diyak kayat ngay palagi piyo ti katugangak. Amo ka di na maiturot yang pakumbaba. Di na marami ti kastada. Kanya kagito yung ladawan. Ladawan da Brian kan Bridget. Eh, Brian, di mo awakan. Hello, Brian? Saan si ka ni Brian? Bridget, si Kagayam. Anya? Tuwa kayo ni Brian? Anya, di kaya't mo asawan? Lukas na. Nabayag kayo. Bridget? Anya? Gayon ayat ko pa ilaidikin ni Derek? Bernadette, sino ti kasarsaritam dito cellphone mo? Ni Bridget, mami. Isigod ka ayan-ayat ni Derek. Kat? Apay arot nagsangit ka? Anya ko ma, ti pangawagan na kan ka? Apay ngawagan na ka? Wala ni Brian. Ni ka di Brian, ti makagapo? Oo, apay nagsangit ka? Ni Bridget na talaga, mami. Uray kita nyo dito sa cellphone ko. Makamuka. Diyak kaya tagungan. Amangan na makabasolak manan. Aglalo kat saan kami pa'y nagsarita kini Lolam. Abay, mami. Tanda ka dito yung nagkinawatan kini Lola kapukan niya. Halala. Isardeng mo ti agsangit, Bernadette. Di ka nagsangit. Mula ko
ni Mami. Nawaping ang sangsangit ka. Brian, pudno ka ditimpod no ni Bridget, may panggap ka na kayo. Apesan na kayat na sumbatan. Gabo ka ditimbagak ngaglilipatan. Numom lang Brian. Saan ka kabalan na lipatan? Nakita ka itaya si Maragiti kwarto ni Bernadette. Ngam di ka mat nagbayag. Kaya, papaya nakarupangit ka. Nasir ka kagsangsangit iti kwarto na ni Bernadette. Ni ka namat Bridget, ti kinasarita na iti cellphone na. Anyat nagsaritaan ta. Tapay nga nagsangit. Adaatap ka ni Brian, ti kinasarita na iti cellphone. Saan nga amo ni Bernadette agulbod? Nagsinadan ka ni Brian. Kat, siyak nga ron ti pagparangam nga olbod. Ni Mama, si Mangputan. Namamuan ni Mamam ang nagsangsangit ni Bernadette. Ano nga no siyak man ang timapabasol? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masyanak itilangam analiday, Laura. Nung at agpatulong kalangan ka dagiti pulays, tamang ano adakit tindakes, anapasamak ni Brian. Nag-text ni Brian kanyak. Diyak kanon pasapol. Diyak kanon pasapol. Apay nga raw, tadi pala sumangpot iti balay. Diyak mo. Noon niya tiyang tartaray iti panunot na tatang. Ngam. Imay ni Rosano ijay opisina itay bigat. Diyak kano'y ramraman ni Bernadette iti panagtalaw ni Brian. Ay, aniya. Usar kano ti kwartak. Tapno masapulak ni Brian. Nalabit, adaga po na. Ken may saan naglini paten, da Brian ken Bernadette. Ket saan kuman arumbang ang masaktan tayo. Apaya di mo ibagano niya tinagsaritaan niyo ka ni Bridget. Kan, apaya nagsangit ka. Saan kumatay tati pagsaritaan tayo, tati? Ba't ganyo kumantikin daw ko makapagtuloy matlang agadan? Talaga akayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Amangan no da sa bali agapuna. Amo ka ni Brian, di pampanunutan niyo, dad. Imanaw iti balayda. Amangan no sana na sumsumrag iti pagadalan. Agpagpagkaasyang ka na kayo, daddy. At marig nagti sakit ko. No nakapupo kaklatan dito yung balay. Nagpakpakaasimanan ni Bernadette, Mama. Kaya't nang ituloy matlaking ti panagadal na. Tapno agkita da, iti dayjaya Brian. Naglimnipat dan. Kan pimanaw kano iti balayda. Saan da nga mo no sabino tayan na. Kasano nga amom day tarusan? Nagsarita kayo kadi kini Laura? Ni Bernadette kinakamuak. Agsasao ka kadi ti agpaiso? Imawag ni Laura kenkwana. Agpatpatulong. At kadi matlaang masapul dayjay a babae? Kandi mat nagsinan da Brian ken Bernadette? Saan kuman ang dahi tati pagsaritaan tayo? Pagustuhan niyo kuman ti apo kayo. Amangan no ad nga agsakit no agpupok diti balay. Ado tiniliwan kanya titi pagkadalan. Yung matalang may sasan ang may iliw kanya. Hello, Bernadette. Sa bagay. Apay kumaakailiw na idinto ta nakilinipat ako. Kan ada ni Bridget na magparbarag sa kanuana. Saksakitan ang launay. Noamam lang kumahamprain. Ano nga tanawagak ni Tita Laura? Tatak matiti pagkatalan. Di lang, no, ipulong nak ni Tita Laura. Mariribok di pa nagkitan nami. Makamuti ta na, padasag na awagan ni Tita Laura. Makamunto na ayan di pamilya.
Bernadette. Tita Laura, agyaman nagtapinagkanda dadi kan lola tikid daw ko. Ada kita diti pagadalan. Nagtuloy ka matlagaya managatal. Nagkita kayo ka din ka ni Brian. Diyak may nakita, tita. Diyak may mat nakasarita ni Eman wala ni Mayan na sumusumrak matla ni Brian diti pagadalan. Kuna ni Eman, saan na kanupay ang nakita? Sa dino nga tati pagsinsinarakan takin ni Bridget. Ada ka kanipay dita pagadalan, Bernadette. Tita, mabalin tayo ka diti agkita inton manam. Pangasayo ko ma, saan na ko mga ipulpulong kinda dadi? Apay kumamat nga ramidag na ita. Saan mo kumapanutan akayat ko ariribukan ti pamilyayo? Agyaman ako na kada kayo, tita. Nakasingsingpat kayo talaga. May sa balay ti pagnadan nyo. Ngam kaslasan kayo nga gaam mo ng runa ni Leonarda. Sa inyo mauray arumok maaken ko ana, Daddy. Kat ni Leonarda, adadapay adi mo namnamaan nga iso ti rumok ma. Awan bibi ako. Ay, ni Rosano. Damagan na lakit din walda ka dito balay. Hello, Rosano. Daddy, mabalit ka niya makasarita kayo. Agkita tayo iti restaurant iti hotel. Sige, agkita tantulatan ni Riyay. Ituloy ko lang na dyan ramidag, Daddy. Sige, bye. Bye. Damag kumapay, no dapay sa bali ngay bagana nga minidupnan. Tiyawanan bain. Talagang sakit yan nagsinubyandan ka ni Laura. Dahil ta panagsilos mo nga awan ti pamanagnag mo ti mang dadaal iti biyag mo, Maureen. Saan na dakas? Wano dadaal ti ulok, Dad? Tangatwan nakmanan iti boses. Ha! Inakman lagdi ko san. Sumagmamanon nga aldaw tinapalabas. Manipo di pimanaw ni Brian. Saan nga tama iliw ka na kami iti apo ko? Ta saan matlang agpadla? Makaikawa, tikawan na. Manipo di didimteng da, manipo da Amerika. Masansan nga umay ni Brian dito iturod. Amnya nga ta. Ti ada iti panunot na. Ti dages na. No sana na sumsumrek iti pagadala. Aging kita. Saan pa yan nagkapya da Maureen kan mama, Daddy? Noray, harig nagdim dinalapos da ninyo balay. Agpadadaan na tangig. Mawatag niya balayan. Naikamkamang lang ni Maureen. Pag tinulong tayo kumama magkapya kadakwada, Daddy. Pinadas mo ka din na kinasarita ni Abalayan. Tiklikan na mo ito mapagsaritaan ni Daka ni Maureen. Mabalin na din na kaya't kagpungtot. Ngam ni Maureen tinagpungtot itay. Kasarsarita kita'y mawag ka. San mo man lang nga dinamag? Nakabasolak man na ni ti asawak. Ad-adda man ti panagatap na nga amangan. Nagsindoblian kayo kini Laura. Saan to ang mapasamak da ita, Daddy? Ala, kasaritak to ni Mama. Mangrabi ita yung tuman, edi balay. Umawawag ka di pailaan kan ka ni Brian, Bernadette. Tsak maawagan, no apay asaan nakakayat akasarita. Uray awagat. Saan na kaya tasungbatan, tita? Kahit ko kumama ka sarita, tapno mamok tinaybaga ni Bridget, may panggap ka dakwada. Anya ti kayat mo asawan? Adem pakita ni Bridget talagawan da kini Brian. Agayon ayat kami kanupay lang kini Brian, idadan relasyon da. Anya? Tsak o makayat ti aglo, tita? Bernadette, mga na niya ti mapasamakan ka. Kadwanak pa'y mat nga rod. Apay anagin nanakam ka, Rosano. Uray saan kami agsasarita iti dayjay amawin. Awat pipiyang ko. Mama, saan anasaya at ngagliniklik kayo ka ni Maureen? Imbaga, saan pa yung nakadlaw ni Bernadette? Kagura na kidin. Punumat,
At ipanagsugal na tinangiluod iti biyag tayo. Kastoy lang arudan, ti kasasaan ti biyag tayo. Saan tayo pa nga kikinaawatan? Mama, denggendak ko mama. Anya aya ti kayat mo mapasama, ha? Kadwa tayo to ni Daddy amang rabi. Gagangay to, akasanga tayo ni Bernadette. Kat ipakpakasik na kayo. Saan kayo to kumangagsubang iti sango ti panganan adang denggan ni Bernadette? Rosano, sinikapan nak. Ngamda ito'y tilaglagipon. Gapo man laang kini Bernadette. Agpamarangak. Tiyak ko makayat deglawa. Untsak malaktan tirig. Oray bagang aglinipat kami kini Brian. Brian, mo talaga napatagakan ka. Saan na kumaliklikan akas tuhe? Agigay na. Saan na pa'y hinawagan? Anak, Daddy, dala na si Mark dito sa likod. Naliwayang minrang katirita. oh. Apay ngagluluwa ka. Kwa, Kaili mo ka din ni Brian. Daddy. Saan nakabatbat ka? Magsakit lakat nga roden. Di ka madanagan. Kabalak na ito, Daddy. Anak. Ada ka di sa bali agapuno. Tapay ngagsangit ka. Saan ka kumangagiliman kanyak? Iha. Kamo no anya tinakapanunuta mamang palabas ti rabi dito rest house. Kapilitan na kimuyugakin ka. Nakaulimot ti aglawlaw tatang. Ngam, day tamat ti ad-adta ati mga paturog kan ka. Nadlaw ko itay simangput ka amariribu kan kaunay. Amo ka ni Brian tigapuna. Ada na amak ka ni Bernadette tatang. Nagkita kayo kini Bernadette? Kadanya, kumusta ka no ni Brian? Kinid daw na ngagkita kami itay inawagan nagtating. Ni Bridget kano tinauray na nga imawag. Kat impudno na ti may panggap kadakwada ka ni Brian. Anya ti ko na? Nabayag da kanon nga gayan ayat ka ni Brian. Nay, anya da ito yan ngay naramid ti anak mo. Kasla nagkita da Brian ka ni Bridget. Day chimot a babae. Iranranta na pasakitan ni Bernadette. Kasano nga rudain, anak ko? Masapol ang makasaritak ni Brian. Kat pasardengak iti da ito'y nga aramidan na. Awan ti makaamon, no sa dino ti ayan na. Ipamuspusak ang makasaritak ni Brian tatang. Kapilitan nga usarag ti kwartak. Ang mga nukagura na ka itiray tang aramidan. Makaammo di tan tatang. Tinasken, makasaritak ni Brian. Ni mga Pikachu tata. Nagkapuwa kiti palayo. Naamo kiti karubayo nga da kayo ti rest house yun iti turon. Anya ka diti, may paay ko, Rosano. Ni Laura ti kahit ka makasarita. Mangparparno ay kay ti problema, Rosano. No maduktalan ni Maureen da ito eh. Makaungat lakit ti. Sige. Panawan kayo pa Tapno makapagsarita kayo, anaimbag. Masapol ang makasarita ka. Nagsangsangit ni Bernadette na nakita kiti kwarto na idirabi. Kat naamuak ti kapuna. Nagkinari kami nga awan ti makaamoy ti panagsarita mi. Nalabasan ter aramidan ni Brian. Kasalun na dadaga sa mapasama kiti anak ko. Kat, basol ni Brian, kasta ka di. Sanak ang mababalaw no apay ang makaguraak. Saanan nga ay ayatan ni Brian ti anak ko. Nagsapalakit din ti panagawag yu, Daddy. Adadalakad nga rin si makit ti ulok. Gapoy ti panangsing kada kayo? Anya ti bako na kayo? Anya? Inawagan na kayo ni Rosano kat mangrabi kayo dito'y balay? Maawat akong ti panggap na. Makamu kayo. Anya?
Binigbigat dakman ng dad. Ang dala ko man ni Rosano dito'y abay ko tatong patong paklangan. Initip ko ang cellphone ko. Mapuhi si taklaan. Nagyaman nagtapinagkan niyo ti awis ko, Daddy. Sige, magan tayo. Kasla ka mo ti pilyak. Agkakaimas ti taraon. Kasla mo din maudi apang rabi. Anya mo tayo nitang ibagbagayo, dad? Wan mat nga mi, nabalayan. Nauray da kayo matlang kan ni Rosano nga agsarita. Anya ti makunam Rosano. Mabit lang. Apay ni Bernadette. Kung nagmano kasango tayo amang rabi ni Bernadette? Huwag kang paiso. Sige, ituloy ti mga. Inakita ni ti kwarto na. Apay akas la matartaranta ka, Rosano. At ka di manin problema kini Bernadette. Awan, mas naawak lang no api nga awan pa yung makisago ka na tayo. Amo na nga umay makipangrabi ni Lolo na. Mabit lang tayo nakaiban. Aniya, agpinpin na liiw kayo latan nga gatugangan. Dad, anya kayo? Madama tayo amang mangan. Nagimas pa yung matiputahe. Ipapas tayo to ti agsasarita inton malpas tayo amangan. Ngem ti makunak maurin. Saan ani Lora ti mangriribok ka na tayo? Di na tayo paikit din kat katawaan. Naitaman di ko na. Oray siya kagurak ni Lora. Iti panangalilaw na kanya. Ngam saan nga iso timang dadaal, iti panang rabi tayo. Magagaran ka din para iti sumarulong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, iso nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Simre kaklatan dito kwarto. Ang luluha ka man. Awanan yaman na tayo, Daddy. Di ka di Brian, di pagsangsangitan. Saan tayo napagsaritaan ni Brian? Linipat ko. At dan sa baling ay-ayatan na. Agur-uran ni Lolo. Madlaw da, kikawan mo. When kayam, ala, nalipatak matan, Daddy. Nagsarita ka din na mami kan Lola. Nagsauda mata. Nasaysayat no nakasango ka. Tapno saan da nagsubang. Mabit lang, Daddy. Urnusak lang ti bagik. Ang mga numadlaw daan nagsangsangit, ha? Nasken ang mabirukan yun ni Brian. Kayat ko ang maamuan nga adda itinatalgada ka sa saad. Sapay la kuma, tainton bigat. Napintasan ti may padamag yung kanyak. Bye. Lora, ti ka di kinasaritam, katiso ti mangbero kini Brian. Anak ka din ti damag, iti apo ko. Sada ka nupay ang nabirukan, tatang. Ay na, sa tinungataan tinagturturungan ni Brian. Noon nyakit din tinapasamak na. Panagkunak, at dalaang dito'y San Cristobal, tatang. Masapol ang masarakan da. Putdak ti kinamaang na. Saan mo kumapagungtan ti anak mo? Diyak magustuhan tinadamag ko, tatang. Diyak kayat apagang angawan na dagiti babay. Excuse me. Nagsasarunon, di pa nagtikab ko. Labsuga ka talaga. Tadlaw kong agpaiso nga ato tinakan mo ita, Bernadette. Mas kami dagiti po tayo, Lola. Saan nagsasango tayo amin? Kanain ko makas to eh. Lolo, payakas tati pa nang kita yung kanyak. Buy-buyag lang di kinapintas mo. Nagtipon ti pintas mo iti rupa dal Leonardo ken Maureen. Agyaman ak, Lolo. Talaga na pintas ka, Bernadette. At apagkaingasan mi at talaga kini Maureen. Iso kinayat ko ani Maureen ti makagasat ni Daddy. Kat napasamag da ita balayan. Patpatgan kayo, unay. Kala atapin mas nagtalangan, Bernadette. Ay, naapay. Awan mo ni Rosano. Amok ani Madam Brian pinagsangsangitan ni Bernadette.
Saan nga amot ti anak ko? Anapan ko kinasarita ni Laura. Sa kabaya manugtalan na ito, damaw rin ka, mama. Masapo lang makasarita ko ni Brian. Ad-addan tumanan ariribok ti mapasam. Nasaya na nagkapiya kay madlangan nga katugangan. Kahit mo kadiakat katawaan na tayo ni Laura, no nariribokan ti biyag tayo, Maureen. Katawaanak, dayjay alora, ti kunamdan. Jaki palubos. Uray kabak nanganan. Jaki tulok nga ibalas na no makabalas iti panangiruruman mi kan kuan na idi. Rombang lang, mat, san ka di? Ngamno ko na anyo. Anak ikapiya akon kini bakit Leonarda. Na, Nagbitot kayo dal. Maureen, talagang awanan panagraam mo iti katugangam. Bir-bir nga sa mlatan. Bakit Leonarda ako nakdan? Well, pudno. Saan ko akabain dayjay? Nagpamarangak laan. Kat amo nga uray iso, ang pampamarang mat. Ay, makamukay man langan nga katugangan. Talaga makamuak lang, Dan. Magdad kayo man kiditi kwartayo. Ag kasino kami kini Miles sinton malam? Isardeng mo, di pa nagsugsugal mo. Di ka kadipay lang agnakam? No di nakika ni ti kwarta. Saan lang, Dan? Ni Rosano man lang ti pangibagakin ton madamdama. Padasan na kadi ka ni ti kwarta ti asawak. Riribu ka kiday di balayda. Basta mapainak mata ni umawak kini Tita Laura. Tapnog damag ako mamay papankin ni Brian. Parang to na siya kung ti ko mamkamat ken kuana. Talaga siguro na din ako naiayatan ni Brian. Tana ito rin na tinakiayan-ayat kini Bridget. Saan nga ta napod no kadagit yung pagpagana iti? Tsak pagkawitan man ang panagarupos na kitinwag. Damdama. Mariganta na pa na niyong mangas. Ito mo awag iti cellphone ko. Hey, Brian. Saan nga tang agat arapa apak lang? Hello? Bernadette, Agi amanak ta na lagip nakbay. kailiw na kadimat lang, Bernadette. Kunak mo saan na kon ngay ayatan. Inlawlawag ko kan katigapunan. Saan ka di? Oreging gata kumapay lang. Iti panagayam. Sa dino ti ayan mo? Agtuyak lang. Ha? Ada ka lang diti pagadalan? Manipot pimanawak iti balay mi. Yakon simbrak iti pagadalan. Kasta? Saan ka kadi pa nagawid? Saan ba'y? Agyaman na kiti panangawag mo kanya ka. Pinutad na ti saritaan ni. Nagsarita tayo din, may papaniti pa nagsugal mo. Sana nakas initi kinabaknang mo. Nalpasan na nagkapya kayo ka ni mama. Kat amangan na agsubang kayo manan. Apay, ti ko nam, mabuti nga ka ni mamang mo, Rosano. Nagpamaranglaan. Amok, nagpamarang gapok ka ni Bernadette. Riribok laptan o kasta. Talaga, no di nakika ni ti kwarta. Mang riribo ka. Pangasim. No, sana napatag ni Bernadette ken ka. Sapay ko mata, saan kang tungag babawi? Saan nakakonsensyahan, Rosano? Anya, mangtid kay ti kwarta kung ano saan. Wano, kayat mo, ta dumawatak iti kwarta ka ni Norman? Apay, anya ti pang panggapan. Mabuting ka kadiha, Rosano? Amo, lipliputan dak ka ni Laura. Iso abalem-bales lang. Yan, ti kwarta lang ni Norman, ti kasapulak. Mabuting ka matlagayam, Rosano. Apay, anyat pagkitkitam kanya ka. Hoy, sa anak nga ipadpada ka ni Laura nga agbibisin, iti ayat. Ay, sumipngat man gaya main. Agawid ak man lang ngayon.
Ang sa dino nga tati pagawidan ni Lura. Manipod pimanaw ni Brian. Masansanan nga iti rest house. Ti pagturuturugan may nga gama. Ay, nagturutulungan kat nga tangaminin ay ti apaw ko. Apay adi masapulan dagiti binayadan ni Lura. Tadi numanen tayan ti asawam, Rosano. Saan kadi pailaang nga nagnakam? Agungit lakit din niya mamanay pudnok nga inikak ni Maureen iti pagsukal na. Apay saan ka makasungbat? Nagpakada kanya kita eh. Ada kanudar ayan napaskan. Agululbot ka kaniyak, Rosano. Awan lat at pagnakmad ti asawam. Kakaasi akla nagpamarang iti. Nagpamarang kayo lang? Keta niya ti kayat mo. Diyak mapakawan ti asawam. Saan ko maakas ti tinagbanagan ti biyag tayo? No saan agapo ken kuana? Pangasyo, ipagpagapuyo kumakan ni Bernadette. Saan ka kadi ang makauawat, ha? Kabaelak ti agpamarang. Dadasarin ti pangrabian tayo, Lora. Mangad tayon. Sanak pa'y amabisin tatang. Umuna kayo latan. Adayo, titorong nagiti matam. Nakalidliday. Ni Brian kaditi pampanunutan. Ingkadang ko adito'y balay mi ti pagpalabasak iti oras. Barang sumangpat ni Brian. Nasarakan da kadimutlangan ti apukak. Wan tatang. Iniawag da itaya nasarakan da ni Brian. Saan idaan adlaw ni Brian? Timbilin ko kadakwada. Kasarita da ni Brian nga agawid ko man dito eh. Ne, anda sumangsang at alugan. Ni Brian lakit di day tatang. Agyaman ak Diyos ko. Simbang patmatlangan ti anak ko. Agyaman at tayong pangagnak matlangan ako. Kailiw kaunay. Naskan pa'y gayam ang mangbayad kayo ti mang sapul kanyak. Gaputa at dabasol ko kada kayo, mami. Awan ti basol mo kanyag. Nagap-apa kami kini Bridget. Nudyak na katapal. Tinong patong pakpay. Saan ka kumanga agdangran iti babae? Impakita na kini Bernadette dagiti ladawan mi. Ti awanan ba na babae. Kat amok aday tatigapuna. A pinilit dak nga agawidan. Saan ka pinagawid? Gapo ka dagiti basol mo akun kunam. May saak nga ina Brian. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Ang mga numabalin abaliwan tayong tuteg sarita, mami. Inak maturugan. Sige anak ko. Nalaganan ti riknak ta nakasangpat ka. Nasimbangan ti panaturog ko. Amok nga adupay ti kayat yung ibaga kanyak, mami. Diyak kayat nga dada mariribok ti panunot mo. Ay, mangrabi ka pa'y gayam. Sa anak ang mabisin, mami. Sige, inak maturugan. Apengen sardangon ti panagbasam kadag ti libro. Nakasinga aksamat tayo. Pinarabsak lang ti mabalin mi nga dalan itong bigat, daddy. Amangan nga minukilat, mananyag pa eksamen da. Ket, kamusta ti panagadal mo? Saan ka kadi amarigatan? Maawatak di kaya ti asawan, dad. Kabailak, di kay matanagan. Daddy, At ang sakit ti kayat mong ibaga. Napataglakit di dayta. amoy adyak kabailan ti agilimat kita kayo. Amoyo, imawag ni Brian itay. Ket, anya tinagsaritaan niyo? Mabali na panunutin yung awanan tinas ka na pagsaritaan mi. Awan sa balya pang panunutet no sana ti pagragsakam. Agyaman dad. Diyak kayat ngagsangit ka. Ngam na dapay kayat mong ibaga kanyak may papankan ni Brian, sige. Dito lang siguro, daddy. Tsaka mo, no maulit pa iti panagsarita mi, kan nagkita kami pa'y. Sige. Sumre ka kunit kwartok. No awanan ti aramidan, maturog ka.
Masapo na makasaritak ni Brian. Noan niya talaga ti panggap na iti anak ko. Saan ko nipakada ka ni Bernadette? Kaya't ko adwa kami lang agsarita. Lalaki iti lalaki. Noan niya talaga ti panggap na iti anak ko. No ide ket paborak iti relasyon da. Sa balya sarita nitan, tapinasaktan na ti anak ko. Sa narumbang nga makaam mo iti paragsarita mi ka ni Brian. Oh, nagsakit ti ulok. Napuyatan ak man ngaminan iti rabi. Sana kay numak pa iti arak. Mabuhi si takkadag iti kabarkadak. Dahil launay ang miles. Pinilit nak manan ng binom. Talaga sana maliklikan day ta, Maureen. Mami, sanda ka diya kagura? Apay kumaama kaguraak. Agyaman hak. Oh, maarakop kayo ti tabanak, mami. Talaga na kayo ti mami. Oh, Amo matan. Sipod pa idikat na singitan. Imbilang ka ang anak ko, Maureen. Iso at tinarigagayak asikati asawaan ni Rosano. talaga mo tasyak. Agayan ayat kami idin kay ni Rosano. Idi sinulisog ni Laura. Katamangan no sulisugan namanan ni Rosano ita taadton ti kwartana. Oh, Amo, Maureen. Agpadatala ngagpampamarang. makakatawa ka makasurundan. Akpada kami laan kinibakit Leonarda ngagpampamarang. Nagbambar ka nga dati na raaya mapaskan. Hanga magatap lakit di nagkasino ka. Padasan na katungarandan. Talagang gugubat kami. May sama tayo Rosano. Saan nakidi na sungsungbatan? Amangan numakumikom lang, itararamidan na. Di ko na ayo, kitdi. Busy iti cellphone na, dad. Ada nakidi sa balya kasarsarita na. Talaga apod no ti atap ko, alipliputan dak kini Laura. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, di tayo laing programa tayo, Iloko Love Stories.